The Raven by Edgar Allan Poe. Read for LibriVox.org by Matt. Once upon a midnight dreary, while I pondered, weak and weary, over many a quaint and curious volume of forgotten lore, while I nodded, nearly napping, suddenly there came a tapping, as of someone gently rapping at my chamber door. "'Tis some visitor," I muttered, tapping at my chamber door. Only this, and nothing more. Ah, distinctly I remember, it was in the bleak December, and each separate dying ember wrought its ghost upon the floor. Eagerly I wished the morrow. Vainly I had sought to borrow from my books surcease of sorrow, sorrow for the lost Lenore, for the rare and radiant maiden whom the angels name Lenore, nameless here forevermore. And the silken, sad, uncertain rustling of each purple curtain thrilled me, filled me with fantastic terrors never felt before, so that now, to still the beating of my heart, I stood repeating, "'Tis some visitor entreating entrance at my chamber door, some late visitor entreating entrance at my chamber door. This it is, and nothing more." Presently my soul grew stronger, hesitating then no longer. "Sir," I said, "or madam, truly your forgiveness I implore. But the fact is I was napping, and so gently you came rapping, and so faintly you came tapping at my chamber door, that I scarce was sure I heard you. Here I opened wide the door. Darkness there, and nothing more." Deep into that darkness peering, long I stood there, wondering, fearing, doubting, dreaming dreams no mortal ever dared to dream before. But the silence was unbroken, and the stillness gave no token, and the only word there spoken was the whispered word, "Lenore?" This I whispered, and an echo murmured back the word, "Lenore." Merely this, and nothing more. Back into the chamber turning, all my soul within me burning, soon again I heard a tapping somewhat louder than before. "Surely," said I, "surely that is something at my window lattice. Let me see, then, what thereat is, and this mystery explore. Let my heart be still a moment, and this mystery explore. 'Tis the wind, and nothing more." Open here I flung the shutter, when, with many a flirt and flutter, in there stepped a stately raven of the saintly days of yore. Not the least obeisance made he, not a minute stopped or stayed he, but with mien of lord or lady perched above my chamber door. Perched upon a bust of Pallas, just above my chamber door. Perched and set, and nothing more. Then this ebony bird beguiling my sad fancy into smiling, by the grave and stern decorum of the countenance it wore. "Though thy crest be shorn and shaven, thou," I said, "art sure no craven, ghastly grim and ancient raven, wandering from the nightly shore. Tell me what thy lordly name is on the night's Plutonian shore." Quoth the raven, "Nevermore." Much I marveled this ungainly fowl to hear discourse so plainly, though its answer little meaning, little relevancy bore. For we cannot help agreeing that no living human being ever yet was blessed with seeing a bird above his chamber door, bird or beast upon the sculpted bust above his chamber door, with such a name as Nevermore. But the raven, sitting lonely on the placid bust, spoke only that one word, as if his soul in that one word he did outpour. Nothing further then he uttered, not a feather then he fluttered, till I scarcely more than muttered, "Other friends have flown before. On the morrow he will leave me, as my hopes have flown before." Then the bird said, "Nevermore." Startled at the stillness broken by reply so aptly spoken, "Doubtless," said I, "what it utters is only stock and store, caught from some unhappy master, whose unmerciful disaster followed fast and followed faster till his songs one burden bore, till the dirges of his hope that melancholy burden bore, of never, nevermore." But the raven still beguiling all my sad soul into smiling, straight I wheeled a cushioned seat in front of the bird, and bust, and door. Then upon the velvet sinking, I betook myself to linking fancy unto fancy, thinking what this ominous bird of yore
what this grim, ungainly, ghastly, gaunt, and ominous bird of yore meant in croaking, nevermore. This I sat engaged in guessing, but no syllable expressing, to the fowl whose fiery eyes now burned into my bosom's core. This and more I sat divining, with my head at ease reclining, on the cushion's velvet lining, that the lamplight gloated o'er, but whose velvet violet lining with the lamplight gloating o'er she shall press, nevermore. Then methought the air grew denser, perfumed from an unseen censer, swung by seraphim whose footfalls tinkled on the tufted floor. "Wretch," I cried, "thy God hath lent thee, by these angels he hath sent thee, respite, respite and nepenthe from thy memories of Lenore. Quaff, oh quaff this kind nepenthe, and forget this lost Lenore." Quoth the raven, "Nevermore." "Prophet!" said I, "thing of evil! Prophet still, if bird or devil! Whether temper sent, or whether tempest tossed thee here ashore, desolate yet all undaunted, on this desert land enchanted, on this home by horror haunted, tell me truly, I implore, is there balm in Gilead? Tell me, I implore." Quoth the raven, "Nevermore." "Prophet!" said I, "thing of evil! Prophet still, if bird or devil! By that heaven that bends above us, by that God we both adore, tell this soul with sorrow laden, if within the distant Aidenn it shall clasp a sainted maiden whom the angels name Lenore, clasp a rare and radiant maiden whom the angels name Lenore." Quoth the raven, "Nevermore." "Be that word our sign in parting, bird or fiend!" I shrieked, upstarting. "Get thee back into the tempest and the night's Plutonian shore! Leave no black plume as a token of that lie thy soul has spoken. Leave my loneliness unbroken. Quit thy bust above my door. Take thy beak from out of my heart, and take thy form off my door." Quoth the raven, "Nevermore." And the raven, never flitting, still is sitting on the pallid bust of Pallas, just above my chamber door, and his eyes have all the seeming of a demon that is dreaming, and the lamplight o'er him streaming throws his shadow on the floor, and my soul from out that shadow that lies floating on the floor shall be lifted nevermore. End of poem. This recording is in the public domain. The Raven by Edgar Allan Poe. Read for LibriVox.org by Timothy Ferguson. Once upon a midnight dreary, while I pondered weak and weary over many a quaint and curious volume of forgotten lore, while I nodded, nearly napping, suddenly there came a tapping, as of someone gently rapping at my chamber door. "'Tis some visitor," I muttered, tapping at my chamber door, "only this, and nothing more." Distinctly I remember it was in the bleak December, and each separate dying ember wrought its ghost upon the floor. Eagerly I wished the morrow. Vainly had I sought to borrow from my books surcease of sorrow for the lost Lenore, for the rare and radiant maiden whom the angels name Lenore, nameless here for evermore. And the silken, sad, uncertain rustling of each purple curtain thrilled me, filled me with fantastic terrors never felt before, so that now, to still the beating of my heart, I stood repeating, "'Tis some visitor entreating entrance at my chamber door, some late visitor entreating entrance at my chamber door." This it is, and nothing more. Presently my soul grew stronger. Hesitating then no longer, "Sir," said I, "or madam, truly your forgiveness I implore, but the fact is I was napping, and so gently you came rapping, and so faintly you came tapping at my chamber door, that I scarce was sure I heard you." Here I opened wide the door. Darkness there, and nothing more. Deep into that darkness peering,
Long I stood there, wondering, fearing, doubting, dreaming dreams no mortal ever dared to dream before. But the silence was unbroken, and the stillness gave no token, and the only word there spoken was the whispered word, "Lenore?" This I whispered, and an echo murmured back the word, "Lenore." Merely this, and nothing more. Back into the chamber turning, all my soul within me burning, soon again I heard a tapping, somewhat louder than before. "Surely," said I, "surely that is something at my window lattice. Let me see, then, what thereat is, and this mystery explore. Let my heart be still a moment, and this mystery explore. 'Tis the wind, and nothing more." Open here I flung the shutter, when, with many a flirt and flutter, in there stepped a stately raven of the saintly days of yore. Not the least obeisance made he, not a minute stopped or stayed he, but with mien of lord or lady perched above my chamber door, perched upon a bust of Pallas just above my chamber door, perched and sat, and nothing more. Then this ebony bird beguiling my sad fancy into smiling, by the grave and stern decorum of the countenance it wore. "Though thy crest be shorn and shaven, thou," I said, "art sure no craven, ghastly, grim, and ancient raven, wandering from the nightly shore. Tell me what thy lordly name is on the night's Plutonian shore." Quoth the raven, "Nevermore." Much I marvelled this ungainly fowl to hear discourse so plainly, though its answer little meaning, little relevancy bore. For we cannot help agreeing that no living human being ever yet was blessed with seeing bird above his chamber door, bird or beast upon the sculptured bust above his chamber door, with such name as Nevermore. But the raven, sitting lonely on the placid bust, spoke only that one word, as if his soul in that one word he did outpour. Nothing further then he uttered, not a feather then he fluttered, till I scarcely more than muttered, "Other friends have flown before. On the morrow he will leave me, as my hopes have flown before." Then the bird said, "Nevermore." Startled at the stillness broken by replies so aptly spoken, "Doubtless," said I, "what it utters is only stock and store, caught from some unhappy master, whom unmerciful disaster followed fast, and followed faster, till his songs one burden bore, till the dirges of his hope that melancholy burden bore of never, nevermore." But the raven still beguiling all my sad soul into smiling straight, I wheeled a cushioned seat in front of bird and bust and door. Then upon the velvet sinking, I betook myself to linking fancy unto fancy, thinking what this ominous bird of yore, what this grim, ungainly, ghastly, gaunt, and ominous bird of yore meant in croaking "Nevermore." This I sat engaged in guessing, but no syllable expressing to the fowl whose fiery eyes now burned into my bosom's core. This and more I sat divining, with my head at ease reclining on the cushion's velvet lining that the lamplight gloated o'er, but whose velvet violet lining, with the lamplight gloating o'er, she shall press, nevermore. Then methought the air grew denser, perfumed from an unseen censer swung by Sephirim, whose footfalls tinkled on the tufted floor. "Wretch," I cried, "thy God hath lent thee. By these angels he hath sent thee respite and nepenthe from thy memories of Lenore. Quaff, oh quaff this kind nepenthe, and forget this lost Lenore." Quoth the raven, "Nevermore." "Prophet," said I, "thing of evil, prophet still, if bird or devil, whether tempter sent, or whether tempest tossed thee here ashore, desolate yet all undaunted, on this desert land enchanted, on this home by horror haunted, tell me truly, I implore, is there balm in Gilead? Tell me, I implore." Quoth the raven, "Nevermore." "Prophet," said I, "thing of evil, prophet still, if bird or devil, by the heaven that bends above us,
by the God we both adore, tell this soul with sorrow laden if, within the distant Aidenn, it shall clasp a sainted maiden whom the angels name Lenore. Clasp a rare and radiant maiden whom the angels name Lenore. Quoth the raven, nevermore. Be that word our sign in parting, bird or fiend, I shrieked, upstarting. Get thee back into the tempest, and the night's Plutonian shore. Leave no black plume as a token of that lie thy soul hath spoken. Leave my loneliness unbroken. Quit the bust above my door. Take thy beak from out my heart, and take thy form from off my door. Quoth the raven, nevermore. And the raven, never flitting, still is sitting on the pallid bust of Pallas just above my chamber door, and his eyes have all the seeming of a demon's that is dreaming, and the lamplight o'er him streaming throws his shadow on the floor, and my soul from out that shadow that lies floating on the floor shall be lifted nevermore. End of poem. This recording is in the public domain. The Raven by Edgar Allan Poe. Read for LibriVox.org by Cheng. Once upon a midnight dreary, while I pondered weak and weary over many a quaint and curious volume of forgotten lore, while I nodded, nearly napping, suddenly there came a tapping, as of someone gently rapping at my chamber door. "'Tis some visitor," I muttered, "tapping at my chamber door. Only this, and nothing more." Ah, distinctly I remember, it was in the bleak December, and each separate dying ember wrought its ghost upon the floor. Eagerly I wished the morrow. Vainly I had sought to borrow from my books surcease of sorrow. Sorrow for the lost Lenore, for the rare and radiant maiden whom the angels name Lenore, nameless here for evermore. And the silken, sad, uncertain rustling of each purple curtain thrilled me, filled me with fantastic terrors never felt before, so that now, to still the beating of my heart, I stood repeating, "'Tis some visitor entreating entrance at my chamber door, some late visitor entreating entrance at my chamber door. This it is, and nothing more." Presently my soul grew stronger, hesitating then no longer. "Sir," said I, "or Madam, truly your forgiveness I implore, but the fact is I was napping, and so gently you came rapping, and so faintly you came tapping at my chamber door, that I scarce was sure I heard you." Here I opened wide the door. Darkness there, and nothing more. Deep into that darkness peering, long I stood there, wondering, fearing, doubting, dreaming dreams no mortal ever dared to dream before. But the silence was unbroken, and the stillness gave no token, and the only word there spoken was the whispered word, "Lenore?" This I whispered, and an echo murmured back the word, "Lenore." Merely this, and nothing more. Back into the chamber turning, all my soul within me burning. Soon again I heard a tapping, somewhat louder than before. "Surely," said I, "surely that is something at my window lattice. Let me see then what thereat is, and this mystery explore. Let my heart be still a moment, and this mystery explore. 'Tis the wind, and nothing more." Open here I flung the shutter, when with many a flirt and flutter in there stepped a stately raven of the saintly days of yore. Not the least obeisance made he, not a minute stopped or stayed he, but with mien of lord or lady perched above my chamber door, perched upon a bust of Pallas just above my chamber door, perched and sat, and nothing more.
Then this ebony bird beguiling my sad fancy into smiling, by the grave and stern decorum of the countenance it wore. Though thy crest be shorn and shaven, thou, I said, art sure no craven, ghastly grim and ancient raven, wandering from the nightly shore. Tell me what thy lordly name is on the night's Plutonian shore. Quoth the raven, nevermore. Much I marvelled this ungainly fowl to hear discourse so plainly, though its answer little meaning, little relevancy bore. For we cannot help agreeing that no living human being ever yet was blessed with seeing bird above his chamber door, bird or beast upon the sculptured bust above his chamber door, with such name as Nevermore. But the raven, sitting lonely on the placid bust, spoke only that one word, as if his soul in that one word he did outpour. Nothing further then he uttered, not a feather then he fluttered, till I scarcely more than muttered, Other friends have flown before, on the morrow he will leave me, as my hopes have flown before. Then the bird said, Nevermore. Startled at the stillness broken by reply so aptly spoken, Doubtless, said I, what it utters is its only stock and store, caught from some unhappy master, whom unmerciful disaster followed fast and followed faster, till his songs one burden bore, till the dirges of his hope that melancholy burden bore, of never, nevermore. But the raven still beguiling all my sad soul into smiling, straight I wheeled a cushioned seat in front of bird and bust and door. Then upon the velvet sinking, I betook myself to linking fancy unto fancy, thinking what this ominous bird of yore, what this grim, ungainly, ghastly, gaunt and ominous bird of yore meant in croaking nevermore. This I sat engaged in guessing, but no syllable expressing to the fowl whose fiery eyes now burned into my bosom's core. This and more I sat divining, with my head at ease reclining, on the cushion's velvet lining that the lamplight gloated o'er, but whose velvet violet lining, with the lamplight gloating o'er, she shall press, ah, nevermore. Then methought the air grew denser, perfumed from an unseen censer, swung by seraphim, whose footfalls tinkled on the tufted floor. Wretch, I cried, thy God have lent thee, by these angels he hath sent thee respite, respite and nepenthe from thy memories of Lenore. Quaff, oh quaff this kind nepenthe, and forget this lost Lenore. Quoth the raven, nevermore. Prophet, said I, thing of evil, prophet still if bird or devil, whether tempter sent or whether tempest tossed thee here ashore, desolate yet all undaunted, on this desert land enchanted, on this home by horror haunted, tell me truly I implore, is there balm in Gilead? Tell me, I implore. Quoth the raven, nevermore. Prophet, said I, thing of evil, prophet still if bird or devil, by that heaven that bends above us, by that God we both adore, tell this soul with sorrow laden, if within the distant Aidenn it shall clasp a sainted maiden whom the angels name Lenore. Clasp a rare and radiant maiden whom the angels name Lenore. Quoth the raven, nevermore. Be that word our sign in parting, bird or fiend, I shrieked upstarting. Get thee back into the tempest and the night's Plutonian shore. Leave no black plume as a token of that lie thy soul hath spoken. Leave my loneliness unbroken. Quit the bust above my door. Take thy beak from out my heart, and take thy form from off my door. Quoth the raven, nevermore. And the raven, never flitting, still is sitting, still is sitting, on the pallid bust of Pallas just above my chamber door, and his eyes have all the seeming of a demon's that is dreaming, and the lamplight o'er him streaming throws his shadow on the floor, and my soul from out that shadow that lies floating on the floor shall be lifted nevermore. End of poem.
This recording is in the public domain. De Raaf by Edgar Allan Poe. Translated by John F. Malta. Read for LibriVox.org in Dutch by Julie van Mallegem. In de nacht toen het buiten woedde en ik peinzend, mat en moede nadacht over het schone en goede van een lang vergeten leer en mijn hoofd begon te knikken, hoorde ik plotseling iets tikken dat mij uit mijn slaap deed schrikken. Wie zou het wezen in dat weer? Een bezoeker klopt daar, dacht ik, aan mijn kamer in dat weer. Dat slechts is het en niets meer. Middernacht had juist geslagen, toen mijn ogen schemerend zagen hoe in het vlammend vuur met vlagen schimmen dwarrelden heen en weer. Ik haakte vurig naar de morgen, ik vond geen boek dat mijne zorgen wegdreef. Voor mijn oog verborgen, opgevoerd naar hooger sfeer, was Lenore, schoon en stralend, opgevoerd naar hooger sfeer. Hier helaas, voor mij niet meer. Ritselend werd als voor mijn ogen zachtjes het gordijn bewogen. Ik voelde nu mijn vrees verhoogen, nooit zo sterk gevoeld weleer, dat ik sprak om aan het beven van mijn hart wat rust te geven. Een bezoeker klopt daar, die wat laat komt deze keer. Een of andere bezoeker, die wat laat komt deze keer, dat slechts is het en niets meer. Ik voelde nu mijn moed herleven, en ik sprak, van vrees ontheven: zeker zult gij mij vergeven, het lange wachten in dat weer. Ik zat al sluimerend te knikken, en zo zachtjes kwaamt gij tikken, dat gij mij deed wakker schrikken door uw kloppen deze keer. Kom dus binnen, heer of dame, na uw kloppen deze keer. Duisternis, en ook niets meer. Lang bleef ik in duister staren, doch ik kon t mij niet verklaren. Het was mij of het dromen waren, die geen sterveling had weleer. Niets kwam nu de stilte breken, en de stilte gaf geen teken, en ik kon slechts één woord spreken, ik riep de naam der dierbaar weer. Ik riep Lenore. Vlug gaf de echo mij het woord Lenore weer. Dat alleen, en ook niets meer. Ik vloog ontsteld daarop naar binnen, als beroofd van al mijn zinnen. Daar ging het kloppen weer beginnen, nu wat luider dan weleer. Ik hoorde het vreemd getik daarbuiten, duidelijk aan mijn vensterruiten. Ik wil, zo dacht ik, het raam ontsluiten en mijn hart wordt rustig weer. Ja, ik zal het geheim doorgronden en mijn hart wordt rustig weer. Het was de wind en ook niets meer. Nu een stout besluit genomen, het venster openend zonder schromen, zie ik een raaf naar binnen komen, deftig schuddend wiek en veer. Niet in t minst scheen het beest te dralen, en als kwam het mij verhalen van dat oord waar geesten dwalen, liet het zich toen statig neer boven op een beeld van Pallas, aan mijn deur zich statig neer, zat daar stil en deed niets meer. Hoe door smart ook neergebogen, het vreemde van des vogels ogen had mij tot een lach bewogen, en ik sprak toen tot hem weer: vogel, met uw vreemde trekken en uw kruin met kale plekken, wil mij zoo gij kunt ontdekken of gij komt van t schimmenheer, en mij zeggen hoe de naam is, dien gij draagt in t schimmenheer. En de raaf zei: nimmermeer. Vreemd klonk mij die stem in de oren, want ik had nog nooit tevoren en zo duidelijk kunnen hooren als die raaf sprak deze keer. Ook had ik nog nooit gelezen dat een enkel menselijk wezen soms een vogel zag als deze strijken op een buste neer. Zulk een zonderlinge vogel strijken op een buste neer, met de naam van nimmermeer. Lang bleef ik gespannen wachten en naar een verklaring trachten, doch het dier gaf zijn gedachten met dat ene woord slechts weer. Het gaf verder taal noch teken, had geen veer zelfs glad gestreken. Ik ging toen tot mezelven spreken: alles vloot van mij weleer, als ze daagt vertrekt die vogel, als mijn hoop vervloog weleer. En de raaf zei: nimmermeer. Schoon verrast dat woord te horen, dat de stilte kwam verstoren, dacht ik: zo sprak dier tevoren, zeker bij zijn vroeger heer, die door ramp op ramp geslagen, tot hij grafwaarts werd gedragen, altijd maar zijn leed bleef klagen met dezelfde woorden weer, en wanhopig dan herhaalde steeds diezelfde woorden weer, altijd klagend: nimmermeer. Dier, op het beeld nog steeds gezeten,
deed mij haast mijn leed vergeten. En nu trachtend meer te weten, viel ik in mijn leunstoel neer, liet mijn zinnen zich verdiepen, dat zij visioenen schiepen, die mij luid in de oren riepen wat dat beest van schimmenheer, wat die zwarte, nare vogel uit het donkere schimmenheer meende met zijn nimmermeer. Ik liet zo mijn gedachten zweven, zonder het beest een woord te geven, voor wiens ogen ik moest beven als ik ze aanzag telkens weer. En in diep gepeins verloren, dacht ik weer aan mijn Lenore, die op deigen stoel tevoren 's avonds zat zo menig keer, op dien stoel met zijden zitting, waar zij zat zo menig keer, rusten zal, ach, nimmermeer. Het werd toen schemerend voor mijn ogen, alsof serafs uit de hoge, op hun knieën diep gebogen, wierook brandde God ter eer. Ik sprak toen, zij zij mij gezonden, balsem brengend voor mijn wonden, ik heb verlichting nu gevonden, eens zie ik Lenore weer, ik zie na al mijn leed en droefheid eenmaal nog Lenore weer. En Raaf zei, nimmermeer. Ik sprak toen, raadselachtig wezen, dat de toekomst mij komt lezen, moet ik hier Satans listen vrezen, of wierp u een stormvlaag neer? Vogel, zelf door schrik verbijsterd, in dit huis door ramp geteisterd, wordt mijn hartewond bepleisterd, vindt zij nog genezing weer? Is er balsem voor die wonde, vindt zij nog genezing weer? En de Raaf zei, nimmermeer. Ik vroeg weer, onbegrijpelijk wezen, dat de toekomst mij komt lezen, bij de hemel onvolprezen, bij de hoge hemelheer. Vind ik, mag ik het nog geloven, in het paradijs daarboven, waar geen dood haar komt ontroven, eenmaal nog Lenore weer? Vind ik eenmaal daar die zalige dierbare maagd Lenore weer? En de Raaf zei, nimmermeer. Ik riep toen, ik wil geen woord meer horen. Vogel die mijn rust komt storen, keer door het stormweer als tevoren naar het donkere schimmenheer. Laat geen veer hier als het teken van uw schandelijk leugen spreken, dat mijn eenzaamheid kwam breken, en verlaat mijn kamer weer. Houd nu op mijn ziel te kwellen en verlaat mijn kamer weer. En de Raaf zei, nimmermeer. En de vogel, nimmer wijkend en geen enkele veer verstrijkend, zit nog altijd ernstig kijkend op het borstbeeld als weleer. Somtijds schijnt hij ook te dromen, en als de avond is gekomen en zijn schim wordt waargenomen bij het lamplicht telkens weer, voelt mijn ziel van het zware schijnsel dat haar schrik geeft telkens weer, zich ontslagen, nimmermeer. End of poem. This recording is in the public domain. De Raaf van Edgar Allan Poe, vertaald door Jacob van Lennep. Gelezen voor LibriVox.org in het Nederlands door Anna Simon. Het was een midnacht, droef en donker, en bij het eenzaam lampgeflonker zat ik in mijn stille boekcel, moe van het lezen, duttend neer. Toen me opeens een haastig tikken uit mijn sluimering op kwam schrikken. 'T is, zo dacht ik, een bezoeker die wat laat is in de weer. Wie zou het zijn die nu zich aanmeldt en zo laat is in de weer? Ik wachtte geen bezoekers meer. Ach, verbeeldings wreed vermogen roept zo helder voor mijn oogen, en die midnacht en mijn stemming bij zo droef en donker weer. Ik had vergeefs in oude boeken geestverstrooiing willen zoeken, uit mijn ziel de rouw verdrijven en de herinnering aan Glyceer. De engelen, toen zij haar ontvingen, de engelen noemden haar Glyceer. Ik noem haar aardse naam niet meer. Ik zag het verstervend haardvuur schijnen op de zijden hanggordijnen, die, als van een tocht bewogen, ritselend golfden op en neer. Ik bleef het getik voortdurend horen, en ik dacht, wie komt mij storen? Wie toch is hij die daar aanklopt en zo laat is in de weer? En ik herhaalde, een nachtbezoeker die wat laat is in de weer. Ik wachtte geen bezoekers meer. Dan ik stond op, daar ik mij vermande en mijn dwaze schrik verbande. Binnen, riep ik, wie gij zijn moogt, en vergeef, zo deze keer ik uw licht wat lang deed wachten, ik was verzonken in gedachten. Ik had meteen de deur geopend. Nu, mejuffrouw of mijnheer, kom vrij binnen. Maar daarbuiten kon ik juffer zien noch heer. Ik zag er duisternis, niets meer. In die duisternissen glurend stond ik lang nog voor mij turend,
dromend, als geen sterveling immer heeft gedroomd weleer. Maar ik vernam geluid noch teken, niets kwam hier de stilte breken. Ja, een woord toch hoorde ik spreken, 't was uw lieve naam, Glyceer. Ikzelf, ik sprak hem fluisterend, en ook de echo riep, Glyceer. 'T was mijn echo en niets meer. Ik was met huivering door de leden in mijn leunstoel weergegleden, als zich dat getik herhaalde, luider nu dan de eerste keer. En terstond, wat dwaze vrezen, riep ik, 't zal de nachtwind wezen, die een takjen tegen het venster doet bewegen, heen en weer. Het is een takjen tegen het venster zich bewegend heen en weer. Het is een takjen en niet meer. Ik schoof nu even het venster open, en, onmiddellijk toegelopen, stapte een zwarte raaf naar binnen, statig als een kloosterheer. En, niet groetend, niet verbeidend, maar de breede vlerken spreidend, vloog hij op en zette dadelijk op mijn kamerdeur zich neer. Op de pallaskop daarboven zette zich de vogel neer, zat de pronk daar en niets meer. Hoe droefgeestig, bij het aanschouwen, kon ik slecht een lach weerhouwen, om het deftig zelfvertrouwen van die zwartgerokte heer. Zoekt gij, vroeg ik, puik der raven, in dit huis een veilige haven, ver van Pluto's droeve rijken en het grimmig spokenheir? Zeg mij, nachtraaf, hoe uw naam is bij het grimmig spokenheir. En de raaf sprak, nimmermeer. Dat somtijds de raven spreken, was reeds vroeger mij gebleken, maar deze stem klonk mij in de oren als uit onbekende sfeer. En dan, wien werd ooit tevoren zulk een vreemd bezoek beschoren, en bij wien zette ooit een nachtraaf op een kamerdeur zich neer? Zette een vogel op de helmkam van een pallaskop zich neer, die zo heette nimmermeer. Onbeweeglijk neergedoken had de raaf die naam gesproken, met een nadruk zo gewichtig of t een spreuk waar, rijk in leer. En niets verder deed hij horen, tot ik, in gepeins verloren, tot mijzelf sprak, mij verlieten al mijn vrienden, keer op keer. Morgen zal ook deze weggaan, als zij deden, keer op keer. Maar de raaf sprak, nimmermeer. Schoon het antwoord mij verraste, dat zo juist op het vragen paste, ik dacht, licht dat hij op dat antwoord als zijn ganse voorraad teer. Mogelijk moet met wrede rampen zijn gewezen meester kampen, mogelijk drukten bittere smarten vaak de ziel diens meesters neer. En herhaalde vaak die meester, drukte zielsverdriet hem neer, droef refrein van nimmermeer. En, terwijl op die gedachte spijt mijn leed ik heimelijk lachte, zag ik uit mijn leunstoel opwaarts naar die vogel zwart van veer. Zat ik, rustig neergezegen, bij mijzelven te overwegen, wat wel het beest dat ginds te pronk zat, deftig als een kloosterheer, zwart en glanzig, stuurs en grimmig als een trotse kloosterheer, meende met dat nimmermeer. Ik zat in diep gepeins verloren, en de raaf keek of zijn toren mij het harte wou doorboren, strak en starend op mij neer. Ach, die blik, t was of hij beelden mij herriep vol smart en weelden, en mijn hoofd school weg in t kussen dat zij zelf weleer had doorstikt met zijde bloemen, waar ze op had gerust weleer, maar helaas voortaan niet meer. Toen was het of ik walmen speurde, of een balsem mij omgeurde, mij een wierook, zacht bedwelmend, tegenwaaide uit hooger sfeer. Ach, zo riep ik, biedt al goedheid mij den zwijmeldrank vol zoetheid, die mijn zielsbedruktheid wegwist met de herinnering aan Glyceer? Geef, o geef, ik wil haar vergeten, ja, vergeten mijn Glyceer. Maar de raaf sprak, nimmermeer. Vloekprofeet, hoe g u moogt heten, borst ik uit, van spijt bezeten, dier of duivel, t zij de boze, t zij het gure winterweer, u naar dit verblijf van smarten afzond om mijn rouw te tarten, zeg mij, o, ik wil het weten, eer het lijden mij verteer, is er balsem voor mijn wonde, voor mijn leed eer het mij verteer? En de raaf sprak, nimmermeer. Vloekprofeet, hoe g u moogt heten, dier of duivel, doe mij weten, zei ik, 't is bij God daarboven dat ik sidderend u bezweer, zal van weedom thans bevangen eens mijn zieletroost erlangen, zal zij eens het aanschijn weerzien van mijn zalige Glyceer, weer in reiner lucht hereend zijn met mijn zalige Glyceer. En de raaf sprak, nimmermeer. Moog dat woord uw leste wezen, riep ik, driftig opgerezen. Weg van hier, gij onheilsbode, keer naar Pluto's donker meer. Blijf geen pluim hierna die t melde wat uw logenmond mij spelde.
Laat voortaan mij eenzaam treuren. Zie, ik open t venster weer. Ga, ontsla mij van uw bijzijn, blaas of kraai den aftocht weer. Maar de raaf sprak, nimmermeer. En de raaf is tot op heden van zijn plaats niet afgetreden. Op die bleeke kop van Pallas zit hij als gemetseld neer. Zit hij uren achter uren als een droomend spook te turen, en het lamplicht geeft zijn beeldnis op de wand geschaduwd weer. En wanneer ontdoet mijn ziel zich van de vloekverschijning weer? Ach, ik weet het. Nimmermeer. Einde van de Raaf. Deze opname bevindt zich in het publieke domein. Korppi by Edgar Allan Poe. Translated by Valter Juva. Read for LibriVox.org in Finnish. Korppi. Murhein istun puoli yöhön, jääden kirjain äären työhön. Muinaisajan unhoitetuin, salaistietoin harkintaan. Pääni kun jo painui melkein, kuului takaa oven telkein. Nakutus, mi oudoin elkein, tikutteli hiljaa vajan. Joku vieras siellä mietin, nakuttelee sisään vaan. Muuta ei se olekaan. Menneet oli, tuskaa tuoden, viime hetken vanhan vuoden. Hiillos vielä lekkui, luoden virvakuvat lattiaan. Istuin kiusaantunein aivoin, turhaan kirjojani kaivoin. Murhein muistin sieluin vaivoin, mennyttä Lenoraa vaan. Säihkyvää Lenoraana tunnetaan, mut on täällä nimi vaan. Hiljaa heilui silkkikaihdin, kahinat ja kuiskeet aihdin. Mieli salaa tunsi kammon, jot ei ennen konsanaan. Viihtäin sykähdystä somaa, vakuuttaakoin alin omaa. Vieras jol ei suojaa omaa, pyrkii siellä sisään vaan. Joku myöhästynyt vieras pyrkii siellä sisään vaan. Muuta vai se oisikaan. Päättävästi ilman muuta lähestyin mä oven suuta. Herra taikka rouva, lausuin. Mieleni on pahoillaan. Mutta uinahtaa mä taisin. Ehkä sisään pyytää saisin. En mä ensin kuullut laisin. Nakutettiin hiljaa vaan. Tuskin nakutuksen kuulin. Selälleen jo oven saan. Yö se vain loi varjojaan. Katsoin yöhön hämmästyksiin. Haavein seisomaan jäin yksin. Toivon pelon värähdyksin heitetyin hurjaa unelmaan. Syvä hiljaisuus ei laannut, merkkiä en yöstä saanut. Pois mä mietin, varjoon taannut, ja Lenoraa äänsin vaan. Äänsin nimen tuon ja kaiku soi, Lenoraa, hiljaa vaan. Muuta en mä kuullutkaan. Huoneeseen mä hoipuin kuljin, kiihtyneenä oven suljin. Taas jo siellä nakutettiin, vielä melkein lujempaan. Varmaan, sanoin, joku tuolla ikkunan on ulkopuolella. Katsotaan, vois viulun kuolla. Selon tästä kyllä saan. Hetkeksi sydän parka tyynyn, selon tästä kyllä saan. Varmaan se on tuuli vaan. Lasin auki revin riuhtoin, sisään siipiänsä viuhtoin. Mahtavana Korppi lensi, ikäkaudet harteillaan. Minuun tuskin katsoin kohti, liikkeitään se tyynnä johti. Kuin ois herra, joka tohti, suoran oven kamaanaan. Pallaan kuva patsaan päällä, leijas oven kamanaan. Kääntyi päin, jäi istumaan. Lintu siin ei hiavahdakkaan, vaikka tunsi tuskan vakaan.
Niin tuo arvokkuus ja pöyhkeys sai mun ääneen nauramaan. Kävit musta takein pukuun, muttet pääse pyhään lukuun. Vanha korppi, Hornan sukun, kyllä kuulut öisen maan. Saisko nimes ehkä tietää, julma aave öiseen maan? Korppi huusi, ei milloinkaan. Oudoltahan lintu näytti, joka noin vaan kieltään käytti. Joskin lie se puhes ollut sisällystä vähän vaan, sillä siitä ei pääse arvoin, jotta kuolevaisen karvoin vastaanotat lintu harvoin oves päällä istumaan. Vallan kypärälle linnun, joka väitti tolkussaan, nimekseen ei milloinkaan. Korppi istui arvokkaasti, patsaaltaan se tuon vain haasti. Vain tuon lausen, kun ois siihen tyhjentänyt sieluaan. Hiljaisuus toi painostusta, liikukaan ei lintu musta. En voi estää huokausta, veikot meni menojaan. Pian tuokin lähtee, niin kuin toivoin, meni menojaan. Lintu huus, ei milloinkaan. Vastaus, soiden puhein selkein, sai mut äimistymään melkein. Mut jo mietin yhteen sanaan, supistuu sen tiedot vaan. Herra siel ollut lienyt, jolt on onni kaikki vienyt. Jok on elon tuskat tiennyt, kunnes huutoo ainoaan. Puhkes toivon mennyt, puhkes vaivat pettymykset maan. Huutohoon ei milloinkaan. Kesken tuskaa tavan takaa hymyyn sai mun korppi vakaa. Siirryin sohvaani ja istuin vaiti sitä tarkkaamaan. Patjain kirjosilkin vaipuin, haaveihin ja suruun taipuin. Mietin unelmin ja kaipuin, mikä ennen olikaan. Tulolinnun aavemaisen, mikä mieli olikaan. Huudon tuon ei milloinkaan. Istuin tehden arveluita, sanaakaan en haasta suita. Korpin tuijottavat silmät tunki sydän sopukkaan. Seikkoja vain mietin noita, päätäni en nosta koita. Painoin patjain purppuroita, lamppu kun loi valoaan. Oi, ei näitä purppuroita, kun luo lamppu valoaan. Hän nyt paina milloinkaan. Ilma tahmene vaan näyttää, ambra tuoksut huoneen täyttää. On kuin jalat enkeleiden helkkyis kivilattiaan. Oi mä huusin, sieluus soivat taivaan viestit, jotka voivat sulle tuoda rauhanhoivat, jätä lempes unhoon vaan. Hengitä saa sielushoivat, jäälle nooraa unhoon vaan. Korppihuus ei milloinkaan. Profeetta saa hurjamainen, lintu taikka paholainen. Lienet kiusaajaa tai lienet säiltä tullut suojustaan. Kaikki multa alas raasta, pois saat lumet riistää maasta. Poistan kauhuin kodin laasta, mutta sua mun tietää vaan, eikö balsamia löydy, saako hoivaa teillä maan. Korppihuus ei milloinkaan. Profeetta sahurjamainen, lintu taikka paholainen, kautta taivaan, kautta luojan vannotaan sua sanomaan. Jälkeen elon tieni karmaan, sielu edenissä varmaan, vielä kohdan neetuan armaan, mihle nooraks mainitaan. Immen säihkyvään ja armaan, mihle nooraks mainitaan. Korppihuus ei milloinkaan. Poissa horna viesti uusi, lintu paholainen huusin. Ulos myrskyyn jälleen lähde, öiseen maahas kamalaan. Ei saa höyhen jäädä tuonne, pois sun valhees joka juonne. Jätä rauhaan tämä huone, patsaan päältä pois nyt vaan. Et saa sydäntäni raastaa, ulos ikkunasta vaan. Korppihuus ei milloinkaan. Liikkumatta korppi siellä yhä vielä, aina vielä. Vallaan valitun kuvan päällä istuu tyynnä paikallaan. Aavemaisen kiillot luovat korpin silmät pahan suovat, kun lyö lampun valojuovat linnun varjon lattiaan. Ja mun sieluni, min varjo lannistaa on lattiaan, ei voi nousta milloinkaan. End of poem. This recording is in the public domain.
Le Corbeau by Edgar Allan Poe, translated by Charles Baudelaire, read for LibriVox.org in French by Didier. Une fois sur le minuit lugubre, pendant que je méditais, faible et fatigué, sur maint précieux et curieux volume d'une doctrine oubliée, pendant que je donnais de la tête presque assoupie, soudain il se fit un tapotement, comme de quelqu'un frappant doucement, frappant à la porte de ma chambre. C'est quelque visiteur, murmurai-je, qui frappe à la porte de ma chambre. Ce n'est que cela, et rien de plus. Ah, distinctement, je me souviens que c'était dans le glacial décembre, et chaque tison brodait à son tour le plancher du reflet de son agonie. Ardemment je désirais le matin. En vain m'étais-je efforcé de tirer de mes livres un sursis à ma tristesse pour ma Lénore perdue, pour la précieuse et rayonnante fille que les anges nomment Lénore, et qu'ici on ne nommera jamais plus. Et le soyeux, triste et vague bruissement des rideaux pourprés me pénétrait, me remplissait de terreur fantastique, inconnue pour moi jusqu'à ce jour, si bien qu'enfin, pour apaiser le battement de mon cœur, je me dressai répétant: c'est quelque visiteur attardé sollicitant l'entrée à la porte de ma chambre. C'est cela même, et rien de plus. Mon âme en ce moment se sentit plus forte, n'hésitant donc pas plus longtemps. Monsieur, dis-je, ou madame, en vérité j'implore votre pardon, mais le fait est que je sommeillais et vous êtes venu frapper si doucement, si faiblement vous êtes venu frapper à la porte de ma chambre, qu'à peine étais-je certain de vous avoir entendu. Et alors j'ouvris la porte toute grande. Les ténèbres et rien de plus. Scrutant profondément ces ténèbres, je me tins longtemps plein d'étonnement, de crainte, de doute, rêvant des rêves qu'aucun mortel n'a jamais osé rêver. Mais le silence ne fut pas troublé, et l'immobilité ne donna aucun signe, et le seul mot proféré fut un nom chuchoté: Lénore. C'était moi qui le chuchotais, et un écho à son tour murmura ce mot: Lénore. Purement cela, et rien de plus. Rentrant dans ma chambre et sentant en moi toute mon âme incendiée, j'entendis bientôt un coup un peu plus fort que le premier. Sûrement, dis-je, sûrement il y a quelque chose aux jalousies de ma fenêtre. Voyons donc ce que c'est et explorons ce mystère. Laissons mon cœur se calmer un instant et explorons ce mystère. C'est le vent et rien de plus. Je poussai alors le volet, et avec un tumultueux battement d'ailes entra un majestueux corbeau digne des anciens jours. Il ne fit pas la moindre révérence, il ne s'arrêta pas, il n'hésita pas une minute. Mais avec la mine d'un lord ou d'une lady, il se percha au-dessus de la porte de ma chambre. Il se percha sur un buste de Pallas, juste au-dessus de la porte de ma chambre. Il se percha, s'installa, et rien de plus.
Alors cet oiseau d'ébène, par la gravité de son maintien et la sévérité de sa physionomie, induisant ma triste imagination à sourire, bien que ta tête, lui dis-je, soit sans huppe et sans cimier, tu n'es certes pas un poltron, lugubre et ancien corbeau, voyageur parti des rivages de la nuit. Dis-moi quel est ton nom seigneurial aux rivages de la nuit plutonienne. Le corbeau dit: Jamais plus. Je fus émerveillé que ce disgracieux volatile entendît si facilement la parole, bien que sa réponse n'eût pas un bien grand sens et ne me fût pas d'un grand secours. Car nous devons convenir que jamais il ne fut donné à un homme vivant de voir un oiseau au-dessus de la porte de sa chambre, un oiseau ou une bête sur un buste sculpté au-dessus de la porte de sa chambre, se nommant d'un nom tel que jamais plus. Mais le corbeau, perché solitairement sur le buste placide, ne proféra que ce mot unique, comme si dans ce mot unique il répandait toute son âme. Il ne prononça rien de plus, il ne remua pas une plume, jusqu'à ce que je me prisse à murmurer faiblement: D'autres amis se sont déjà envolés loin de moi. Vers le matin, lui aussi, il me quittera, comme mes anciennes espérances déjà envolées. L'oiseau dit alors: Jamais plus. Tressaillant au bruit de cette réponse jetée avec tant d'à-propos, sans doute, dis-je, ce qu'il prononce est tout son bagage de savoir qu'il a pris chez quelque maître infortuné que le malheur impitoyable a poursuivi ardemment, sans répit, jusqu'à ce que ses chansons n'eussent plus qu'un seul refrain, jusqu'à ce que le de profundis de son espérance eût pris ce mélancolique refrain: Jamais, jamais plus. Mais le corbeau induisant encore toute ma triste âme à sourire, je roulai tout de suite un siège à coussins en face de l'oiseau et du buste et de la porte. Alors, m'enfonçant dans le velours, je m'appliquai à enchaîner les idées aux idées, cherchant ce que cet augural oiseau des anciens jours, ce que ce triste, disgracieux, sinistre, maigre et augural oiseau des anciens jours voulait faire entendre en croissant son « Jamais plus ». Je me tenais ainsi, rêvant, conjecturant, mais n'adressant plus une syllabe à l'oiseau, dont les yeux ardents me brûlaient maintenant jusqu'au fond du cœur. Je cherchais à deviner cela, et plus encore, ma tête reposant à l'aise sur le velours du coussin que caressait la lumière de la lampe, ce velours violet caressé par la lumière de la lampe que sa tête à elle ne pressera plus, ah, jamais plus. Alors il me sembla que l'air s'épaississait, parfumé par un encensoir invisible que balançaient les séraphins dont les pas frôlaient le tapis de ma chambre. Infortuné, m'écriai-je, ton Dieu t'a donné par ses anges, il t'a envoyé du répit et du népenthes dans tes ressouvenirs de Lénore. Bois, ô bois ce bon népenthes et oublie cette Lénore perdue. Le corbeau dit: Jamais plus.
Prophète, dis-je, être de malheur, oiseau ou démon, mais toujours prophète, que tu sois un envoyé du tentateur, ou que la tempête t'ait simplement échoué, naufragé, mais encore intrépide sur cette terre déserte, ensorcelée, dans ce logis par l'horreur hantée, dis-moi sincèrement, je t'en supplie, existe-t-il ici un baume de Judée? Dis, je t'en supplie. Le corbeau dit, jamais plus. Prophète, dis-je, être de malheur, oiseau ou démon, toujours prophète, par ce ciel tendu sur nos têtes, par ce Dieu que tous deux nous adorons, dis à cette âme chargée de douleur, si dans le paradis lointain elle pourra embrasser une fille sainte, que les anges nomment Lénore, embrasser une précieuse et rayonnante fille, que les anges nomment Lénore. Le corbeau dit, jamais plus. Que cette parole soit le signal de notre séparation, oiseau ou démon, hurlai-je en me redressant. Rentre dans la tempête, retourne au rivage de la nuit plutonienne. Ne laisse pas ici une seule plume noire comme souvenir du mensonge que ton âme a proféré. Laisse ma solitude inviolée, quitte ce buste au-dessus de ma porte, arrache ton bec de mon cœur et précipite ton spectre loin de ma porte. Le corbeau dit, jamais plus. Et le corbeau immuable est toujours installé sur le buste pâle de Pallas, juste au-dessus de la porte de ma chambre. Et ses yeux ont toute la semblance des yeux d'un démon qui rêve. Et la lumière de la lampe, en ruisselant sur lui, projette son ombre sur le plancher. Et mon âme, hors du cercle de cette ombre qui gît flottante sur le plancher, ne pourra plus s'élever, jamais plus. End of poem. This recording is in the public domain. Le Corbeau by Edgar Allan Poe. Translated by Stephane Mallarme. Read for librarybooks.org in French by Aldor. Une fois, par un minuit lugubre, tandis que je m'apesantissais, faible et fatigué, surmain curieux et bizarre volume de savoir oublié, tandis que je dodelinais la tête, somnolent presque, soudain se fit un heurt, comme de quelqu'un frappant doucement, frappant à la porte de ma chambre, cela seul et rien de plus. Ah, distinctement je me souviens que c'était dans la glaciale décembre, et chaque tison, mourant isolé, ouvrageait son spectre sur le sol. Ardemment je souhaitais le jour. Vainement j'avais cherché d'emprunter à mes livres un sursis au chagrin de la Lénore perdue, de la rare et rayonnante jeune fille que les anges nomment Lénore, de nom pour elle ici, non, jamais plus. Et de la soie, l'incertain et triste bruissement en chaque rideau purpural me traversait, m'emplissait de fantastiques terreurs passanties encore, si bien que, pour calmer le battement de mon cœur, je demeurais maintenant à répéter « C'est quelques visiteurs qui sollicitent l'entrée à la porte de ma chambre, quelques visiteurs qui sollicitent l'entrée à la porte de ma chambre, c'est cela et rien de plus. »
Mon âme se fit subitement plus forte et n'hésitant davantage. Monsieur, dis-je, ou madame, j'implore véritablement votre pardon. Mais le fait est que je somnolais et vous vîntes si doucement frapper, et si faiblement vous vîntes heurter à la porte de ma chambre, que j'étais à peine sûr de vous avoir entendu. Ici, j'ouvris grande la porte, les ténèbres, et rien de plus. Loin dans l'ombre regardant, je me tins longtemps à douter, m'étonner et craindre, à rêver des rêves qu'aucun mortel n'avait osé rêver encore. Mais le silence ne se rompit point, et la quiétude ne donna de signe, et le seul mot qui se dit fut le mot chuchoté, Lénore. Je le chuchotai, et un écho murmura de retour le mot Lénore. Purement cela, et rien de plus. Rentrant dans la chambre, toute mon âme en feu, j'entendis bientôt un heurt en quelque sorte plus fort qu'auparavant. Sûrement, dis-je, sûrement c'est quelque chose à la persienne de ma fenêtre. Voyons donc ce qu'il y a, et explorons ce mystère. Que mon cœur se calme un moment, et explore ce mystère, c'est le vent et rien de plus. Au large, je poussai le volet quand, avec maint enjouement et agitation d'ailes, entra un majestueux corbeau des 5 jours de jadis. Il ne fit pas la moindre révérence, il ne s'arrêta ni n'hésita un instant, mais, avec une mine de lord, de lady, se percha au-dessus de la porte de ma chambre, se percha sur un buste de Pallas, juste au-dessus de la porte de ma chambre, se percha, siégea, et rien de plus. Alors, cet oiseau d'ébène induisant ma triste imagination au sourire, par le grave et sévère décorum de la contenance qu'il eut. Quoique ta crête soit chue et rase, non, dis-je, tu n'es pas pour sûr un poltron, spectral, lugubre et ancien corbeau, errant loin du rivage de nuit. Dis-moi, quel est ton nom siénurial au rivage plutonien de nuit? Le corbeau dit, jamais plus. Je m'émerveillai fort d'entendre ce disgracieux volatile s'énoncer aussi clairement, quoique sa réponse n'eût que peu de sens et peu d'à-propos, car on ne peut s'empêcher de convenir que nul homme vivant n'eut encore l'heure de voir un oiseau au-dessus de la porte de sa chambre, un oiseau ou toute autre bête sur le buste sculpté au-dessus de la porte de sa chambre, avec un nom tel que jamais plus. Mais le corbeau, perché solitairement sur ce buste placide, parla ce seul mot comme si mon âme, en ce seul mot, il la répandait. Je ne proférai donc rien de plus. Il n'agita donc pas de plume, jusqu'à ce que je fis à peine davantage que marmotter. D'autres amis déjà ont pris leur vol. Demain, il me laissera comme mes espérances déjà ont pris leur vol. Alors l'oiseau dit, jamais plus. Tressaillante au calme rompu par une réplique si bien parlée, sans doute, dis-je, ce qu'il profère est tout son fond et son bagage, pris à quelque malheureux maître que l'impitoyable désastre suivit de près et de très près suivi, jusqu'à ce que ses chansons comportassent un unique refrain, jusqu'à ce que les chants funèbres de son espérance comportassent le mélancolique refrain de « jamais, jamais plus ». Le corbeau, induisant toute ma triste âme encore au sourire, je roulai soudain un siège à coussins en face de l'oiseau et du buste et de la porte, et m'enfonçant dans le velours, je me pris à enchaîner songerie à songerie, pensant à ce que cet augural oiseau de jadis, à ce que ce sombre, disgracieux, sinistre, maigre et augural oiseau de jadis signifiait en croissant, jamais plus.
Cela, je m'assis occupé à le conjecturer, mais n'adressant pas une syllabe à l'oiseau dont les yeux de feu brûlaient maintenant au fond de mon sein. Cela, et plus encore, je m'assis pour le deviner, ma tête reposant à l'aise sur la housse de velours des coussins que dévorait la lumière de la lampe, housse violette de velours dévorée par la lumière de la lampe, qu'elle ne pressera plus, jamais plus. L'air, me sembla-t-il, devint alors plus dense, parfumé selon un encensoir invisible, balancé par les séraphins dont le pied, dans sa chute, tintait sur l'étoffe du parquet. Misérable, m'écriai-je, ton Dieu t'a prêté, il t'a envoyé par ses anges le répit et le népenthes dans ta mémoire de Lénore. Bois, ô bois ce bon népenthes, et oublie cette Lénore perdue. Le corbeau dit, jamais plus. Prophète, dis-je, être de malheur, prophète, oui, oiseau ou démon, que si le tentateur t'envoya ou la tempête t'échoua vers ses bords, désolé et encore tout indompté, vers cette déserte terre enchantée, vers ce logis par l'horreur hanté, dis-moi véritablement, je t'implore, y a-t-il du baume en Judée? Dis-moi, je t'implore. Le corbeau dit, jamais plus. Prophète, dis-je, être de malheur, prophète, oui, oiseau ou démon, par les cieux sur nous épars, et le Dieu que nous adorons tous deux, dis à cette âme de chagrin chargée si, dans le distant Éden, elle doit embrasser une jeune fille sanctifiée que les anges l'homme Lénore. Embrasser une rare et rayonnante jeune fille que les anges nomment Lénore. Le corbeau dit, jamais plus. Que ce mot soit le signal de notre séparation, oiseau, malin esprit, hurlai-je en me dressant. Recule dans la tempête et le rivage plutonien de nuit. Ne laisse pas une plume noire ici comme un gage du mensonge qu'a proféré ton âme. Laisse invioler mon abandon, quitte le buste au-dessus de ma porte, ôte ton bec de mon cœur et jette ta forme loin de ma porte. Le corbeau dit, jamais plus. Et le corbeau, sans voleter, siège encore sur le buste pallide de Pallas, juste au-dessus de la porte de ma chambre, et ses yeux ont toute la semblance des yeux d'un démon qui rêve, et la lumière de la lampe ruisselant sur lui projette son ombre à terre, et mon âme, de cette ombre qui gît flottant à terre, ne s'élèvera jamais plus. End of poem. This recording is in the public domain. Le Corbeau by Edgar Allan Poe, translated by Maurice Rollinat, read in French for LibriVox.org by Ezwa, in Belgium, in October 2008. Vers le sombre minuit, tandis que fatigué j'étais à méditer sur maints volumes rares pour tout autre que moi dans l'oubli relégué, pendant que je plongeais dans un rêve bizarre, il se fit tout à coup comme un tapotement de quelqu'un qui viendrait frapper tout doucement chez moi. Je dis alors, bâillant, d'une voix morte, « C'est quelque visiteur, oui, qui frappe à ma porte. C'est cela seul et rien de plus. » Ah, très distinctement je m'en souviens. C'était par un âpre décembre. Au fond du foyer pâle, chaque braise à son tour lentement s'émiettait en brodant le plancher du reflet de son râle. Avide du matin, le regard indécis, j'avais lu, sans que ma tristesse eût un sursis, ma tristesse pour l'ange enfui dans le mystère, que l'on nomme là-haut Lénore, et que sur terre, on ne nommera jamais plus. Et les rideaux pourprés sortaient de la torpeur, et leur soyeuse voix, si triste et si menue, me faisait tressaillir, m'emplissait d'une peur fantastique et pour moi jusqu'alors inconnue.
si bien que pour calmer enfin le battement de mon cœur, je redis debout: évidemment, c'est quelqu'un attardé qui, par ce noir décembre, est venu frapper à la porte de ma chambre. C'est cela même, et rien de plus. Pourtant, je me remis bientôt de mon émoi, et sans temporiser: monsieur, dis-je, ou madame ou bien monsieur, de grâce, excusez-moi de vous laisser ainsi dehors, mais, sur mon âme, je sommeillais, et vous avez tapoté si doucement à ma porte, qu'en vérité, à peine était-ce un bruit humain que l'on entende. Et cela dit, j'ouvris la porte toute grande. Les ténèbres, et rien de plus. Longuement, à pleins yeux, je restai là, scrutant les ténèbres, rêvant des rêves qu'aucun homme n'osa jamais rêver, stupéfait, hésitant, confondu et béant d'angoisse. Mais, en somme, pas un bruit ne troubla le silence enchanté, et rien ne frissonna dans l'immobilité. Un seul nom fut soufflé par une voix. « Lénore !» C'était ma propre voix. L'écho, plus bas encore, redit ce mot, et rien de plus. Je rentrai dans ma chambre à pas lents, et tandis que mon âme, au milieu d'un flamboyant vertige, se sentait défaillir et rouler, j'entendis un second coup plus fort que le premier. « Tiens, dis-je, on cogne à mon volet ? Diable, je vais y voir. Qu'est-ce que mon volet pourrait donc bien avoir ? Car il a quelque chose. Allons à la fenêtre et sachons sans trembler ce que cela peut être. C'est la rafale et rien de plus. » Lors, j'ouvris la fenêtre, et voilà qu'à grand bruit, un corbeau de la plus merveilleuse apparence entra, majestueux et noir comme la nuit. Il ne s'arrêta pas, mais plein d'irrévérence brusque, d'un air de lord ou de lady, s'en vint s'abattre et se percher sur le buste divin de Pallas, sur le buste à couleur pâle, en sorte qu'il se jucha tout juste au-dessus de ma porte. Il s'installa, puis rien de plus. Et comme il induisait mon pauvre cœur amer à sourire, l'oiseau de si mauvais augure, par l'âpre gravité de sa pose et par l'air profondément rigide empreint sur sa figure, alors, me décidant à parler le premier: « Tu n'es pas un poltron, bien que sans nul cimier sur la tête, lui dis-je. Ô rôdeur des ténèbres, comment t'appelle-t-on sur les rives funèbres ?» L'oiseau répondit: « Jamais plus. » J'admirai qu'il comprît la parole aussi bien, malgré cette réponse à peine intelligible et de peu de secours, car mon esprit convient que jamais aucun homme existant et tangible ne put voir au-dessus de sa porte un corbeau, non, jamais ne put voir une bête, un oiseau, par un sombre minuit, dans sa chambre, tout juste au-dessus de sa porte, installé sur un buste, se nommant ainsi « Jamais plus ». Mais ce mot fut le seul que l'oiseau proféra, comme s'il y versait son âme tout entière. Puis, sans rien ajouter de plus, il demeura inertement figé dans sa raideur altière, jusqu'à ce que j'en vinsse à murmurer ceci: « Comme tant d'autres, lui va me quitter aussi, comme mes vieux espoirs que je croyais fidèles. Vers le matin, il va s'enfuir à tire-d'aile. » L'oiseau dit alors: « Jamais plus. » Sa réponse jetée avec tant d'à-propos me fit tressaillir. C'est tout ce qu'il doit connaître, me dis-je. Sans nul doute, il recueillit ces mots chez quelque infortuné, chez quelque pauvre maître, que le deuil implacable a poursuivi sans frein, jusqu'à ce que ses chants n'eussent plus qu'un refrain, jusqu'à ce que sa plainte à jamais désolée comme un des profundis de sa joie envolée eût pris ce refrain: jamais plus. Ainsi je me parlais, mais le grave corbeau, induisant de rechef tout mon cœur à sourire, je roulai vite un siège en face de l'oiseau, me demandant ce que tout cela voulait dire. J'y réfléchis et, dans mon fauteuil de velours, je cherchai ce que cet oiseau des anciens jours, ce que ce triste oiseau, sombre, augural et maigre, voulait me faire entendre en croassant cet aigre et lamentable « jamais plus ». Et j'étais là, plongé dans un rêve obsédant, laissant la conjecture en moi filer sa trame, mais n'interrogeant plus l'oiseau dont l'œil ardent me brûlait maintenant jusques au fond de l'âme. Je creusais tout cela comme un mauvais dessin, béant, la tête sur le velours du coussin, ce velours violet caressé par la lampe, et que sa tête, à ma Lénore, que sa tempe ne pressera plus, jamais plus. Alors l'air me sembla lourd, parfumé par un invisible encensoir que balançaient des anges, dont les pas effleuraient le tapis rouge et brun, et glissaient avec des bruissements étranges. « Malheureux !» m'écriai-je. « Il t'arrive du ciel un peu de népenthes pour adoucir ton fiel. Prends-le donc, ce répit qu'un séraphin t'apporte. Bois ce bon népenthes, oublie enfin la morte. » Le corbeau grinça. « Jamais plus. »
Prophète de malheur, oiseau noir ou démon, criai-je, que tu sois un messager du diable, ou bien que la tempête, ainsi qu'un goémon t'ait simplement jeté dans ce lieu pitoyable, dans ce logis hanté par l'horreur et l'effroi, valeureux naufragé, sincèrement, dis-moi s'il est sur terre un baume de Judée qui puisse encore guérir mon âme corrodée. Le corbeau glapit. Jamais plus. Prophète de malheur, oiseau noir ou démon, par ce grand ciel tendu sur nous, sorcier d'ébène, par ce Dieu que bénit notre même limon, dis à ce malheureux damné chargé de peine si dans le paradis qui ne doit pas cesser, oh, dis-lui s'il pourra quelque jour embrasser la précieuse enfant que tout son corps adore, la sainte enfant que les anges nomment Lénore. Le corbeau gémit. Jamais plus. Alors séparons-nous, puisqu'il en est ainsi, hurlai-je en me dressant. Rentre aux enfers, replonge dans la tempête affreuse. Oh, pars, ne laisse ici pas une seule plume évoquant ton mensonge. Monstre, fuis pour toujours mon gitan violet, désaccroche ton bec de mon cœur désolé. Va-t'en, bête maudite, et que ton spectre sorte et soit précipité loin, bien loin de ma porte. Le corbeau râla. Jamais plus. Et sur le buste austère et pâle de Pallas, l'immuable corbeau reste installé sans trêve. Au-dessus de ma porte il est toujours, hélas, et ses yeux sont en tout ceux d'un démon qui rêve. Et l'éclair de la lampe, en ricochant sur lui, projette sa grande ombre au parquet chaque nuit, et ma pauvre âme, hors du cercle de cette ombre qui gît en vacillant, là, sur le plancher sombre, ne montera plus, jamais plus. End of poem. This recording is in the public domain. Le Corbeau by Edgar Allan Poe, translated by Sir Tollemache Sinclair, read for LibriVox.org in French by mjbrichant. Le Corbeau. Jadis, vers l'heure sombre de minuit, triste et lassé, quand, faible et mélancolique, je pensais au passé, en lisant une page étrange, curieuse et obscure, de connaissances oubliées, de peines bien dures. Comme je remuais la tête, presque sommeillant, soudain l'on frappa à la porte, un coup retentissant. Comme si l'on frappait par plaisir, même en plaisantant. On frappa à la porte de ma chambre avec ardeur. Alors je murmurai à part, c'est quelque visiteur qui frappe à la porte de ma chambre à coups soutenus, seulement cela et rien de plus. Alors j'allais ouvrir la porte au milieu de la nuit, quand, avec de légers mouvements et sans encabrer, un grand corbeau majestueux sortit à l'heure de l'ombre, des jours purs et saints d'autrefois dans la grise pénombre. Il ne fit aucun salut, et de moi rien ne quêta, ne resta pas calme une minute et ne s'arrêta. Mais comme un grand seigneur ou comme une dame, il entra, vola sur la porte de ma chambre, si sombre, hélas, et se percha fièrement sur un buste Pallas. Sur la porte de ma chambre, au panneau bien vermoulu, se percha et s'assit, rien de plus. Or cet important oiseau couleur d'ébène, en changeant, mes tristes idées me fit sourire faiblement, par son grave et austère décorum et par le soin de la contenance qu'il gardait là-bas, dans son coin. Quoique ta crête soit courte et que tu sois bien rusé, sur nulle lâcheté pour entrer, tu ne t'es basé. Horrible et hideux corbeau que je hais, là-bas perché, errant loin du rivage sombre de ton lieu natal, dis-moi sans mensonge, quel est ton grand nom seigneurial, sur la plage plutonienne de la nuit sans vertu. Le corbeau répondit, jamais plus. Mais l'affreux corbeau, toujours perché solitairement, sur ce buste calmement perché, disait fièrement ces simples mots comme si son âme était éveillée. Dans ces seulement il épancha sa subtile pensée. Rien de plus que tout cela alors il ne murmurait. Pas une seule plume sur son dos ne s'agitait. Jusqu'à ce qu'en peine je dis comme cela durait. J'eus beaucoup d'autres amis, jadis, aimés tendrement. Un matin il me quittera, sans délai, promptement. Comme nos espoirs passés se sont envolés, déçus, or l'oiseau répétait, jamais plus. Par le silence rompu à la fin presque étonné, et par sa simple réponse vaguement mystifiée. Sans doute, me disais-je, ce qu'il murmure là-haut est tout ce qu'il connaît, et même son unique mot. Après de quelques maîtres malheureux, presque déments, qui subit quelque désastre impitoyable, vraiment, désastre qui lui suivit très vite et rapidement, et de qui les chants contenaient, en ces notes si fortes, seulement le dur regret de ses espérances mortes, avec ce fardeau mélancolique et parfois confus, du temps qui ne sera jamais plus.
Prophète, lui dis, chose de mal toujours méchant. Prophète, que tu sois oiseau ou bien diable péchant. Soit que tu fus envoyé par Satan en sa colère, ou que l'orage te lança de l'enfer sur la terre. Le cœur en rage et cependant tout à fait indompté, sur ce sol désert, magique et sans aucune bonté. Ici même, chez moi, objet d'horreur et effronté. Dis-moi vraiment, je t'implore, effrayant et vain fantôme, n'y a-t-il pas en galant de baume? Dis-le-moi, je t'implore, corbeau intrus. Le corbeau répondit, jamais plus. Ah, que ce mot soit notre signe d'adieu cependant, triste oiseau ou démon de l'enfer, dis-je en m'écartant, va-t'en loin d'ici, dans la tempête être maudit. Oh, retourne vers le rivage plutonien de la nuit, et ne laisse aucune plume noire en signe visible du mensonge que ton âme a dit, mensonge risible. Laisse-moi dans ma solitude affreuse être nuisible, quitte le buste au-dessus de ma porte et sois damné, et retire ton bec maudit de mon cœur torturé, et ta forme de sur ma porte aux angles bien aigus. Le corbeau répondit, jamais plus. Le corbeau maudit jamais ne s'envolant, méfiant, encore assis, et toujours défiant, sur le buste palace à la chevelure d'ambre, reste toujours au-dessus de la porte de ma chambre. Et ses yeux ont tout l'aspect envieux et le ton si vert de ceux d'un démon qui dort, mais l'œil à moitié ouvert. La lumière d'une lampe le montre à découvert, dessine parfois son ombre sur le parquet si sombre, et mon âme vague du dehors de cette triste ombre, qui flotte sur le parquet, mon âme aux espoirs perdus. Oh, ne sera libre jamais plus. End of poem. This recording is part of the public domain. Der Rabe by Edgar Allan Poe. Translated by Carl Theodor Eben. Read for LibriVox.org in German by Hokuspokus. Mitternacht umgab mich schaurig, als ich einsam, trüb und traurig sinnend saß und las von mancher längst verklungenen Mär und Leer, als ich schon mit matten Blicken im Begriff in Schlaf zu nicken, hörte plötzlich ich ein Ticken an die Zimmertüre her. Ein Besuch wohl noch, so dacht ich, den der Zufall führet her. Ein Besuch und sonst nichts mehr. Wohl hab ich's im Sinn behalten, im Dezember war's, im Kalten, und gespenstische Gestalten warf des Feuers Schein umher. Sehnlich wünscht ich mir den Morgen, keine Lindrung war zu borgen aus den Büchern für die Sorgen tief und schwer um die Sel'ge, die Lenoren nennt der Engel heilig her. Hier, ach, nennt sie niemand mehr. Jedes Rauschen der Gardinen, die mir wie Gespenster schienen, füllte nun mein Herz mit Schrecken, Schrecken nie gefühlt vorher. Wie es bebte, wie es zagte, bis ich endlich wieder sagte, ein Besuch wohl, der es wagte, in der Nacht zu kommen her, ein Besuch, der spät es wagte, in der Nacht zu kommen her, dies allein und sonst nichts mehr. Und ermannt nach diesen Worten öffnete ich stracks die Pforten. Dame oder Herr, so sprach ich, bitte um Verzeihung sehr, doch ich war mit matten Blicken im Begriff in Schlaf zu nicken, und so leis scholl euer Ticken an die Zimmertüre her, daß ich kaum es recht vernommen, doch nun seid willkommen sehr. Dunkel da und sonst nichts mehr. Düster in das Dunkel schauend, stand ich lange starr und grauend, Träume träumend, die hienieden nie ein Mensch geträumt vorher. Zweifel schwarz den Sinn betörte, nichts die Stille draußen störte. Nur das eine Wort man hörte, nur Lenore klang es her. Selber haucht ich's, und Lenore trug das Echo trauernd her.
einzig dies und sonst nichts mehr. Als ich nun mit tiefem Bangen wieder ins Gemach gegangen, hört ich bald ein neues Pochen, etwas lauter als vorher. Sicher, sprach ich da mit Beben, an das Fenster pocht es eben, nun wohlan, so laß mich streben, daß ich mir das Ding erklär. Still, mein Herz, daß ich mit Ruhe dies Geheimnis mir erklär, wohl der Wind und sonst nichts mehr. Riß das Fenster auf jetzunder, und hereinstolziert, o Wunder, ein gewaltger, hochbejahrter Rabe, schwirrend zu mir her, flog mit mächt'gen Flügelstreichen, ohne Gruß und Dankeszeichen, stolz und stattlich sondergleichen, nach der Türe hoch und her, flog nach einer Pallasbüste ob der Türe hoch und her, setzte sich und sonst nichts mehr. Und trotz meiner Trauer brachte er dahin mich, daß ich lachte. So gesetzt und gravitätisch herrscht auf meiner Büste er. Ob auch alt und nah dem Grabe, sprach ich, bist kein feiger Knabe, grimmer, glattgeschorner Rabe, der du kamst vom Schatten her. Sprich, welch stolzen Namen führst du in der Nacht plutonschem Heer? Sprach der Rabe, nimmermehr. Ganz erstaunt war ich, zu hören, dies Geschöpf mich so belehren. Schien auch wenig Sinn zu liegen in dem Wort, bedeutungsleer. Denn wohl keiner könnte sagen, daß ihm je in seinen Tagen, sonder Zier und sonder Zügen, so ein Tier erschienen wär, das auf seiner Marmorbüste ob der Tür gesessen wär, mit dem Namen Nimmermehr. Dieses Wort nur sprach der Rabe, dumpf und hohl, wie aus dem Grabe, als ob seine ganze Seele in dem einen Worte wär. Weiter nichts ward dann gesprochen, nur mein Herz noch hört ich pochen, bis das Schweigen ich gebrochen. Andere Freunde flohen seither, morgen wird auch er mich fliehen, wie die Hoffnung floh seither. Sprach der Rabe, nimmermehr. Immer höher stieg mein Staunen bei des Raben dunklem Raunen, doch ich dachte, ohne Zweifel weiß er dies und sonst nichts mehr, hat's von seinem armen Meister, dem des Unglücks finstre Geister drohten dreist und drohten dreister, bis er trüb und trauerschwer, bis ihm schwand der Hoffnung Schimmer, und er fortan seufzte schwer, o nimmer, nimmermehr. Trotz der Trauer wieder brachte er dahin mich, daß ich lachte. Einen Armstuhl endlich rollte ich zu Tür und Vogel her. In den samtnen Kissen liegend, in die Hand die Wange schmiegend, sann ich, hin und her mich wiegend, was des Wortes Deutung wär, was der grimme, finstre Vogel aus dem nächt'gen Schatten her wollt mit seinem Nimmermehr. Dieses saß ich, still ermessend, doch des Vogels nicht vergessend, dessen Feueraugen jetzo mir das Herz beklemmten sehr, und mit schmerzlichen Gefühlen ließ mein Haupt ich lange wühlen in den veilchenfarbnen Pfühlen, überstrahlt vom Lichte her. Ach, in diesen samtnen Pfühlen, überstrahlt vom Lichte her, ruhet sie jetzt nimmermehr. Und ich wähnte, durch die Lüfte wallten süße Weihrauchdüfte, ausgestreut durch unsichtbare Seraphshände um mich her. Lethe, rief ich, süße Spende schickt dir Gott durch Engelshände,
dass sich von Lenoren wende deine Trauer tief und schwer. Nimm, o nimm die süße Spende und vergiss der Trauer schwer. Sprach der Rabe, nimmermehr. Gramprophet, rief ich voll Zweifel, ob du Vogel oder Teufel, ob die Hölle dich mir sandte, ob der Sturm dich wehte her, du, der von des Orkus Strande, du, der von dem Schreckenlande sich zu mir, dem Trüben wandte, künde mir mein heiß Begehr. Find ich Balsam noch in Gilead, ist noch Trost im Gnadenmeer? Sprach der Rabe, nimmermehr. Gramprophet, rief ich voll Zweifel, ob du Vogel oder Teufel, bei dem ew'gen Himmel droben, bei dem Gott, den ich verehr, künde mir, ob ich Lenoren, die hienieden ich verloren, wieder find an Edens Toren, sie, die thront im Engelsheer, jene Sel'ge, die Lenoren nennt der Engel heilig Heer. Sprach der Rabe, nimmermehr. Sei dies Wort das Trennungszeichen, Vogel, Dämon, du mußt weichen, fleucht zurück zum Sturmes Grauen oder zum plutonschen Heer, keine Feder lass zurücke mir als Zeichen deiner Tücke, lass allein mich dem Geschicke, wage nie dich wieder her. Fort und lass mein Herz in Frieden, das gepeinigt du so sehr. Sprach der Rabe, nimmermehr. Und der Rabe weichet nimmer, sitzt noch immer auf der blassen Pallasbüste ob der Türe hoch und her, sitzt mit geisterhaftem Munkeln, seine Feueraugen funkeln gar dämonisch aus dem dunklen, düstren Schatten um mich her, und mein Geist wird aus dem Schatten, den er breitet um mich her, sich erheben nimmermehr. End of poem. This recording is in the public domain. Der Rabe by Edgar Allan Poe. Translated by Hedwig Lachmann. Read for LibriVox.org in German by Katieamp. Eines Nachts aus gelben Blättern mit verblichenen Runenlettern, tote Mähren suchend, sammelnd, von des Zeitenmeers Gestaden, müde in die Zeilen blickend und zuletzt im Schlafe nickend, hört ich plötzlich leise klopfen, leise, doch vernehmlich klopfen, und fuhr auf, erschrocken stammelnd, einer von den Kameraden. In dem letzten Mond des Jahres um die 12. Stunde war es, und ein wunderlich Rumoren klang mir fort und fort im Ohre. Sehnlichst harrte ich des Tages, jedes neuen Glockenschlages, in das Buch vor mir versenken wollt ich all mein Trüb Gedenken, meine Träume von Lenoren, meinen Schmerz um Leonore, um die tote Leonore. Seltsame, fantastisch wilde, unerklärliche Gebilde, schwarz und dicht gleich undurchsicht'ge Nächt'gen dunkle Nebelschwaden, huschten aus den Zimmerecken, füllten mich mit 1000 Schrecken, so daß ich nun bleich und schlotternd, immer wieder angstvoll stotternd, murmelte, mich zu beschwichtigen, einer von den Kameraden. Alsbald aber mich ermannend, fragt ich jede Scheu verbannend, wen der Weg noch zu mir führe, mit wem habe ich die Ehre? Hub ich an, weltmännisch höflich, Sie verzeihen, ich bin sträflich, dass ich Sie nicht gleich vernommen, seien Sie mir hochwillkommen. Hiermit öffnet ich die Türe, nichts als schaudervolle Leere, schwarze, schaudervolle Leere. Lang in dieses Dunkel starrend, stand ich fürchtend, stand ich harrend, fürchtend, harrend, zweifelnd, staunend, meines ganze Seel im Ohre.
doch die Nacht blieb ungelichtet, tiefes Schwarz auf Schwarz geschichtet, und das Schweigen ungebrochen, und nichts weiter ward gesprochen, als das eine flüsternd, raunend, das gehauchte Wort, Leonore, das ich flüsterte, Leonore. In mein Zimmer wiederkehrend und zum Sessel flüchtend, während Schatten meinen Blick umflorten, hörte ich von neuem klopfen, diesmal aber etwas lauter, gleichsam kecker und vertrauter. An dem Laden ist es, sagt ich, und mich zu erheben wagt ich, sprach mir Mut zu mit den Worten, sicher sind es Regentropfen, weiter nichts als Regentropfen. Und ich öffnete. Bedächtig schritt ein Rabe, groß und nächtig, mit verwildertem Gefieder ins Gemach und gravitätisch, mit ernstem Kopfe nickend, flüchtig durch das Zimmer blickend, flog er auf das Türgerüste, und auf einer Pallasbüste ließ er sich gemächlich nieder, saß dort stolz und majestätisch, selbstbewußt und majestätisch. Ob des herrischen Verfahrens und des würdigen Gebarens dieses wunderlichen Gastes schier belustigt, sprach ich, grimmer Unglücksbote des Gestades an dem Flußgebiet des Hades, du bist sicher hochgeboren. Kommst du geradewegs von den Toren des plutonischen Palastes? Sag, wie nennt man dich dort? Nimmer, hört ich da vernehmlich, nimmer. Wahrlich, ich muß eingestehen, dass mich seltsame Ideen bei dem dunklen Wort durchschwirrten, ja, dass mir Gedanken kamen, Zweifel vom bizarrsten Schlage, und es ist wohl keine Frage, dass dies wunderlich Begebnis ein vereinzeltes Erlebnis, einen Raben zu bewirten mit solchem ominösen Namen. Doch mein düsterer Gefährte sprach nichts weiter und gewährte mir kein Zeichen der Beachtung. Lautlos Stille ward's im Zimmer, bis ich traumhaft abgebrochen, halb gedacht und halb gesprochen, raunte, andere Freunde gingen, morgen hebt auch er die Schwingen, läßt dich wieder in Umnachtung, da vernahm ich deutlich, nimmer, deutlich und verständlich, nimmer. Stutzig über die Repliken maß ich ihn mit scheuen Blicken, sprechend, dieses zweifelsohne sein gesamter Schatz an Worten, einem Herrn abgefangen, dem das Unglück nachgegangen, nachgelaufen, bis er auf dem Trümmerhaufen seines Glücks dies monotone Nimmer seufzte allerorten, jederzeit und allerorten. Doch der Rabe blieb possierlich, würdevoll und unwillkürlich. Mußt ich lächeln ob des Wichtes, alsdann mitten in das Zimmer einen samtnen Sessel rückend und mich in die Polster drückend, sann ich angesichts des grimmen, dürren, ominösen, schlimmen Künders göttlichen Gerichtes über dieses dunkle Nimmer, dieses rätselhafte Nimmer. Dies und anderes erwog ich, in die Traumeslande flog ich, losgelöst von jeder Fessel, von der Lampe fiel ein Schimmer auf die violetten Stühle, und auf meinem samtnen Pfühle lag ich lange, traumverloren, schwang mich auf zu Leonoren, die in diesem samtnen Sessel nimmermehr sich lehnet, nimmer, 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 nimmer. Plötzlich ward es in mir lichter und die Luft im Zimmer dichter, als ob Weihrauch sie durchwehte, und an diesem Hoffnungsschimmer mich erwärmend rief ich, Manna, Manna, schickst du Gott, Hosianna! Lob ihm, der dir Gnade spendet, der dir seine Engel sendet. Trink, o trink aus dieser Lethe, und vergiss Leonore, nimmer, krächzte da der Rabe, nimmer. Nachtprophet, erzeugt vom Zweifel, seist du Vogel oder Teufel, triumphierend ob der Sünder, Zähneklappern und Gewimmer, hier aus dieser dürren Wüste, dieser Stätte geiler Lüste, hoffnungslos doch ungebrochen und noch rein und unbestochen, frag ich dich, du Schicksalskünder, ist in Gilead Balsam?
Nimmer, krächzte da der Rabe, nimmer. Nachtprophet, erzeugt vom Zweifel, seist du Vogel oder Teufel, bei dem göttlichen Erbarmen, lösch nicht diesen letzten Schimmer. Sag mir, find ich nach dem trüben Erdenwallen einst dort drüben, sie, die von dem Engelschore wird geheißen Leonore? Werd ich sie nicht dort umarmen, meine Leonore? Nimmer, krächzte da der Rabe, nimmer. Feind, du lügst, heb dich von hinnen, schrie ich auf, beinah von Sinnen. Dorthin zieh, wo Schatten wallen, unter Winseln und Gewimmer. Kehr zurück zum dunklen Strande, lass kein Federchen zum Pfande dessen, was du prophezeitest, dass du diesen Ort entweitest. Nimm aus meiner Brust die Krallen, hebe dich von hinnen. Nimmer, krächzte da der Rabe, nimmer. Und auf meinem Türgerüste, auf der bleichen Pallasbüste, unverdrossen, ohne Ermatten, sitzt mein dunkler Gast noch immer. Sein Dämonenauge funkelt und sein Schattenriss verdunkelt. Das Gemach schwillt immer mächt'ger und wird immer grabesnächt'ger, und aus diesem schweren Schatten hebt sich meine Seele nimmer. Nimmer, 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 nimmer. End of poem. This recording is in the public domain. Der Rabe by Edgar Allan Poe, translated by Theodore Etzel, read for LibriVox.org in German by McCavity. Einst in dunkler Mittnachtsstunde, als ich in entschwundener Kunde wunderlicher Bücher forschte, bis mein Geist die Kraft verlor, und mir's trübe ward im Kopfe, kam mir's plötzlich vor, als klopfe jemand zag ans Tor, als klopfe jemand sacht ans Tor. Irgendein Besucher, dacht ich, pocht zur Nachtzeit noch ans Tor. Weiter nichts, so kam's mir vor. O, ich weiß, es war in grimmer Winternacht gespenstischen Schimmer, jagte jedes Scheit durchs Zimmer, ehe es kalt zu Asche fror. Tief ersehnte ich den Morgen, denn umsonst war's Trost zu borgen aus den Büchern für das Sorgen um die einzige Lenor. Um die wunderbar geliebte, Engel nannten sie Lenor, die für immer ich verlor. Die Gardinen rauschten traurig, und ihr Rascheln klang so schaurig, füllte mich mit Schreck und Grausen, wie ich nie erschrak zuvor. Um zu stillen Herzens Schlagen, sein Erzittern und sein Zagen, mußt ich murmelnd nochmals sagen: Ein Besucher klopft ans Tor, ein verspäteter Besucher klopft um Einlass noch ans Tor, sprach ich meinem Herzen vor. Alsobald ward meine Seele stark und folgte dem Befehle: Herr, so sprach ich, oder Dame, ach, verzeihen Sie, mein Ohr hat Ihr Pochen kaum vernommen, denn ich war schon schlafbenommen, und Sie sind so sanft gekommen an mein Tor, wusste kaum den Ton zu deuten, und ich machte auf das Tor, nichts als Dunkel stand davor. Starr in dieses Dunkel spähend, stand ich lange, nicht verstehend, Träume träumend, die kein irdischer Träumer je gewagt zuvor. Doch es herrschte ungebrochen Schweigen, aus dem Dunkel krochen keine Zeichen, und gesprochen ward nur zart das Wort Lenor. Zart von mir gehaucht wie Echo, flog zurück das Wort Lenor. Nichts als dies vernahm mein Ohr. Wandte mich zurück ins Zimmer, und mein Herz erschrak noch schlimmer, da ich wieder klopfen hörte, etwas lauter als zuvor. Sollt ich, sprach ich, mich nicht irren, hört ich's am Fenster klirren. O, ich werde bald entwirren dieses Rätsels dunklen Flor. Herz, sei still, ich will entwirren dieses Rätsels dunklen Flor. Tanzt ums Haus der Windechor? Hastig stieß ich auf die Schalter, flatternd kam herein ein alter, stattlich großer schwarzer Rabe, wie aus heilger Zeit hervor. Machte keinerlei Verbeugung, nicht die kleinste Dankbezeigung, flog mit edelmännischer Neigung zu dem Pallaskopf empor. Gerade über meiner Türe auf den Pallaskopf empor saß, und still war's wie zuvor. Doch das wichtige Gebaren dieses schwarzen Sonderbaren löste meines Geistes Trauer, und ich schalt ihn mit Humor. Alter, schäbig und geschoren, sprich, was hast du hier verloren? Niemand hat dich herbeschworen aus dem Land der Nacht hervor. Tu mir kund, wie heißt du, Stolzer, aus plutonischem Land hervor? Sprach der Rabe: Nie, du Tor.
Dass er sprach so klar verständlich, ich erstaunte drob unendlich, kam die Antwort mir auch wenig sinnvoll und erklärend vor. Denn noch nie war dies geschehen, über einer Türe stehen, hat wohl keiner noch gesehen, solchen Vogel je zuvor. Über seiner Stubentüre auf der Büste je zuvor, mit dem Namen Nie, du Tor. Doch ich hört in seinem Krächzen seine ganze Seele ächzen, war auch kurz sein Wort und brachte er auch nichts als dieses vor. Unbeweglich sah er nieder, rührte Kopf nicht, noch Gefieder, und ich murrte murmelnd wieder, wie ich Freund und Trost verlor. Werd ich morgen ihn verlieren, wie ich alles schon verlor. Sprach der Rabe, nie, du Tor. Seine schroff gesprochenen Laute klangen passend, dass mir graute, aber, sprach ich, nein, er plappert nur sein einzig Können vor, dass er seinem Herrn entlauschte, dessen Pfad ein Unstern rauschte, bis er letzten Mut vertauschte gegen trüber Liederchor. Bis er trostlos Trauer klagte in verstörter Liederchor mit dem Kehrreim Nie, du Tor. Da der Rabe das bedrückte Herz zu lächeln mir berückte, rollte ich den Polsterstuhl zu Büste, Tür und Vogel vor. Sank im Samtsitz nachzusinnen, Traum mit Träumen zu verspinnen, über solchen Tiers beginnen, was es wohl gewollt zuvor. Was der alte ungestalte Vogel wohl gewollt zuvor. Mit dem Krächzen Nie, du Tor. Saß der Seele brandbeschwichtend, keine Silbe an ihn richtend, seine Feueraugen wühlten mir das Innerste empor. Saß und kam zu keinem Wissen, Herz und Hirn schien fortgerissen, lehnte meinen Kopf aufs Kissen, lichtbegossen, das Lenor pressen sollte, lila Kissen, das nun nimmermehr Lenor pressen sollte, wie zuvor. Dann durchrann, so schien's die schale Luft, ein Duft aus Weihrauchschale, edler Engel, deren Schreiten rings vom Teppich klang empor. Narr, so schrie ich, Gott bescherte dir durch Engel das begehrte Glück vergessen, das entbehrte Ruhen, Ruhen vor Lenor. Trink, oh trink das Glück vergessen der verlorenen Lenor. Sprach der Rabe, nie, du Tor. Weiser, rief ich, sonder Zweifel, weiser, ob nun Tier, ob Teufel, ob dich Höllending die Hölle oder Wetterwarfer vor. Wer dich nun auch trostlos sandte oder trieb durch leere Lande, hier in dies der Höll verwandte Haus, sag, ehe ich dich verlor. Gibt's, o gibt's in Gilead Balsam, sag mir's, ehe ich dich verlor. Sprach der Rabe, nie, du Tor. Weiser, rief ich, sonder Zweifel weiser, ob nun Tier, ob Teufel, schwör's beim Himmel, uns zu Häupten, schwör's beim Gott, den ich erkor. Schwör's der Seele, so voll Grauen, soll dort fern in Edens Gauen ich ein strahlend Mädchen schauen, die bei Engeln heißt Lenor. Sie, die himmlische umarmen, die bei Engeln heißt Lenor. Sprach der Rabe, nie, du Tor. Sei dies Wort dein letztes, Rabe oder Feind, zurück zum Grabe, fort, zurück in Plutons Nächte, schrie ich auf und fuhr empor. Lass mein Schweigen ungebrochen, deine Lüge, frech gesprochen, hat mir weh das Herz durchstochen, fort von deinem Thron hervor. Heb dein Wort aus meinem Herzen, heb dich fort vom Thron hervor. Sprach der Rabe, nie, du Tor. Und der Rabe rührt sich nimmer, sitzt noch immer auf der blassen Pallasbüste, die er sich zum Thron erkor. Seine Augen träumen trunken, wie Dämonen traumversunken, mir zu Füßen hingesunken, droht sein Schatten tot empor. Hebt aus Schatten meine Seele, je sich wieder frei empor. Nimmermehr, o nie, du Tor. End of poem. This recording is in the public domain. Il Corvo by Edgar Allan Poe, translated by Francesco Contaldi, read for LibriVox.org in Italian by Daniele. Mentre, debole e stanco, verso la mezzanotte, scorrea d'antico libro pagine strane e dotte, sonnecchiando, ad un tratto come un picchio ascoltai, un lieve, un gentil picchio della mia stanza all'uscio. È qualcuno che picchia della mia stanza all'uscio e non altro, pensai. Ricordo, era il dicembre freddo e ogni tizzo lento si spegneva disegnando l'ombra sul pavimento. Il dì solo anelavo, dacché invano cercai, oblio nei libri al duolo per la morte Eleonora. Per te, raggiante vergine, che in ciel chiama Eleonora, e qui nome non hai. E il triste incerto fremito delle rosse cortine teme ignota e fantastica m'incutea senza fine. Sicché, a calmare i battiti del cuore, io mi levai. Indi, è qualcun che picchia della mia stanza all'uscio, qualcun che varcar vuole della mia stanza all'uscio.
non altro, mormorai. Calmato allor lo spirito, senza esitare ancora. Da voi perdono imploro, signor, dissi, o signora, ma il fatto è che dormivo, e voi pur piano assai picchiaste, così lieve della mia stanza all'uscio, che avervi udito appena mi pare, ed aprii l'uscio. Ma sol buio trovai. Dubbio e timor nel buio m'assalsero, e stupito restai, sogni seguendo, che mai uomo ha seguito. Ma ognor silenzio e tenebre intorno a me scrutai. Sol bisbigliossi un motto, il nome di Leonora. Lo dissi io stesso, e l'eco rimormorò, Leonora. Sol questo e nulla mai. Tornando nella camera con lo spirito agitato, ecco il picchio ripetersi d'un tratto e più spiccato. Oh, certo, è la finestra che battono, esclamai. E là, sulla persiana, scopriamo un tal mistero. Tregua un istante, o cuore, scopriamo un tal mistero. Sale il vento, pensai. A spalancar le imposte mossi, e, agitando l'ale, entrò un bel corvo antico in aria trionfale. Non fe saluto alcuno, arrestossi mai, finché, come un padrone, posò lì sopra l'uscio, il pallade su un busto, proprio lì sopra l'uscio. Fermossi e l'osservai. E allor lassù, mirando quel nero uccello assiso, il suo grave contegno mi diè lieve un sorriso. Rasai la cresta, dissi, ma un vinto non sarai. Corvo spettral, che vieni tristo dei regni bui, parla, qual è il tuo nome, laggiù nei regni bui? E il corvo: non più mai. Gran meraviglia io m'ebbi quell'uccella d'udire, benché il motto sincerto poco volesse dire. Ma pur quella fantastica parvenza io l'accettai, poiché vedea l'uccello giù al di sopra dell'uscio. Bestia uccello sul busto giù al di sopra dell'uscio, col nome: non più mai. Ma non disse oltre il corvo, fermo sul busto e assorto, come se pronunziando quel motto ei fosse morto. Nulla s'intese e alcuna piuma non mosse mai, infin che io ripetei. Altri infuggiron via, ei pur ne andrà siccome le mie speranze via. E l'uccello: non mai. Atterrito dall'arida risposta così adatta, o senza dubbio, dissi, d'un corvo qui si tratta, al quale un infelice padron, stretto nei guai, cantando con le lugubri nenie le sue meschine speranze, in ritornello avrà insegnato al fine quel triste non più mai. E poiché l'alma a riso moveami ancor l'aspetto del corvo, il seggiolone volsi a lui di rimpetto, e tosto dietro a innumeri fantasie mi lanciai, per saper che volesse quel triste antico uccello, quello sgraziato e magro, spettrale antico uccello, dir con il suo non mai. Così fantasticando stetti, senza parlare, ma dai suoi occhi il cuore io mi sentia bruciare. Un pezzo stetti e il capo sul velluto appoggiai, del sedil che la lampada irradiava dall'alto, la violacea stoffa irradiata dall'alto, ch'ella ha lasciato ormai. Allor dei passi d'angeli udir mi parve, e denso l'aereo intorno farsi d'indivisibile incenso. Malvagio, a mezzo d'angeli ti manda Dio, gridai. Riposo dalle assidue memorie di Leonora, bevi l'oblio, dimentica la perduta Leonora. Disse il corvo: non mai. Profeta io feci, e sempre tal se uccello o infido, spettro, ti spinga all'erebo o la tempesta al lido. Tu, che su questa terra desolata ten vai, per la mia tetra casa, dimmi schietto, t'imploro, v'è pace almeno in Galad? Dimmi, t'imploro. E il corvo: non più mai. Profeta, io ripetetti, sia uccello o spettro errante, dimmi, per il Dio che adori, per quel ciel scintillante, potrà in un Eden lunge l'anima trista assai trovar la dolce vergine che chiamano Leonora, la vergine che gli angeli or chiaman Leonora? Disse il corvo: più mai. Demone uccello, parti, proruppi allora, ai boschi torna, fra le tempeste, di blu dai regni foschi, né una penna in ricordo di quel che detto hai resti, la solitudine mi lascia e sgombra via dal busto, o il becco levami dal core e sgombra via. Disse il corvo: non mai. E là, senza più muoversi, rimane esso a guardare, fermo sul busto pallido dell'uscio a limitare. Sembrano di sognante demoni gli occhi, e i rai del lume ognor disegnano l'ombra sul pavimento, nell'alma da quell'ombra lunga sul pavimento sarà libera mai.
End of poem. This recording is in the public domain. The Raven by Edgar Allan Poe. Translated into Latin by Lewis Gidley. Alta nox erat, sedebam, taedio fessus gravi, nescio quid exoletae perlegens scientiae, cum velut pulsantis ortus est sonus meas fores, languido pulsantis ictu, cubiculi clausas fores, ein amicus visitum me serius dixi venit, inde fit sonus quid amplius. A recordor quod decembris esset hora nubili, in pariete quod favillae fingerent imagines, crastinum diem petebam, nil erat solaminis, nil levaminis legendo consequi curae meae. De leonina dolebam, caelites quam nominant, nos non nominamus amplius. Maestus aulae susurros purpurat et serici, horui vana necante cognita formidine, propter hoc cor palpitans ut sisterem iam dictitans constiti meos sodalis astat ad fores meas, me meos sero sodalis hic adest efflagitans, inde fit sonus quid amplius. Mente mox corroborata, desinens vanum metum, quisquis est tu parce dixi, negligentiae meae, me levis somnus tenebat et quantis tam lenibus, ictibus fores meas ut irritum sonum excites, quem mea vix consequebar aure, tunc pandi fores, illic nox erat nil amplius. Has tenebras intuebar tum stupens mente diu, haesitans et mente fingens quod libet miraculum, attacebat omne limen ferio silentio, et leonina inde nomen editum solum fuit. Ipse dixeram hoc et ecco redidit loquacidem, haec vox editast nil amplius. In cubiclum mox regressus concitis praecordiis, ad modum Paulo acriorem rusus ictum exaudio, quicquid est certe fenestras concutit dixi meas, ea prodest experiri, quid sit hoc mysterium, cor parumper conquiesce donec hoc percepero, flatus hic strepit nil amplius. Tunc repagulis remotis huc et huc incursitans, et micans alis verenda forma corvus insilit, blandiens haud commoratus quam calerimae viam, fecit et gravis superbus constitit super fores, in caput divae Minervae collocans se sculptile, sedit motus haud dein amplius. Non nihil delineabat curmeum istales niger, fronte quiu Catoniana tetrica me contuens, tu licetsis capitellae vita menes acer impiger, tam verendus inquetater noctis e plaga vagans, dicamabo qui vocaris nocte sub Plutonia, corvus retulit non amplius. Ales iste luculenter eloquens me perculit, ipsa quam vis indicaret paene nil responsio, namque nobis confitendumst nemini mortalium, copiam datam videndi quadrupedum quam autalitem. Qui super fore sederet sculptilem premens deam, dictus nomine hoc non amplius. At sedens super decorum solus ales id caput, verba tanquam mente tota dixit haec tantum modo, deinde presis mansitalis, postea nil proferens, donec aegre murmurarim, ceteri me negligunt, deseret me cras volucris,
Spes ut antidestitit, corvus tunc refert non amplius. Me statim commovit apta quam dedit responsio, ista dixi sola vox est huic opes peculium, quam miser praecepit actus casibus crebriserus, ingruentibus maligne, donec ingemisceret, hanc querulam destituspe red integrans diu, vocem lugubrem non amplius. Mox nam ad hoc delineabat, cor meum stales niger, culcitis stratum sedile, colloc adversus fores. Hac cubans in sede molli, mente cogito mea, multa fingens continenter, quid volvere talitis. Tam sinistri, tam nigrantis, tam macri, tam tetrici, ista rauca vox non amplius. Augurans hoc considebam proferens vocis nihil ad volucrem iam intuentem pupillis me flammeis. Augurans hoc plus sedebam segniter fulto meo capite culcita decora luce lampadis lita, quam premet puellam mollem luce lampadis litam, illa lux mea non amplius. Visus aertu reis tunc fumigar odoribus, quos ferebant di prementes pede tapetati nullo. En miser dixi, ministrant, di tibi nunc exhibent, otium multum dolenti de leonina tua. Ea nepentes potitor, combibens oblivia, corvus retulit non amplius. Tu sacer profeta dixi, sis licet daemon atrox, tatarus su te profundus, su procella huc egerit. Tu peregrinans et audax, hanc Mallarme visens domum, quam colit ferox erinnus. Dic mihi, dic obsecro. Num levamen sit doloris, quem gero, dic obsecro. Corvus retulit, non amplius. Tu sacer profeta dixi, sis licet daemon atrox, obsecro Deus perillos quaes uterque cadimus, dic dolenti, num remotis in locis olim elusi, sim potiturus puella numini carissima, num leoninam videbo, caelites quam nominant, corvus retulit non amplius. Ista tempus emigrandi vox notet dixi fremens, repete nimbum, repete noctis tu plagam plutoniam. Nulla sit relicta testans, pluma commentum nigra, mitte miserum persequime, linque paladis caput. E meo tu corde rostrum postibus formeripe, corvus retulit non amplius. Et sedens penis quietis, usque corvus indies, sculptilis premit Minervae de super palens caput, similis oculos molienti luctuosa daemoni, sub licno nigrat tepetes fluctuans umbra alitis, et mihi mentem levandi subrutam hac umbra meam, facta copiast, non amplius. End of poem. This poem is in the public domain. O Corvo, by Edgar Allan Poe. Translated by Machado de Assis. Read for LibriVox.org in Portuguese by Lennep. Em certo dia, a hora da meia-noite que apavora, eu, caindo de sono e exausto de fadiga, ao pé de muita lauda antiga, de uma velha doutrina agora morta, ia pensando, quando ouvi à porta do meu quarto um soar devagarinho, e disse estas palavras tais: é alguém que me bate à porta de mansinho? Há de ser isso e nada mais. Ah, bem me lembro, era no glacial dezembro, cada brasa do lar sobre o chão refletia a sua última agonia. Eu, ansioso pelo sol, buscava sacar daqueles livros que estudava repouso, em vão,
a dor esmagadora destas saudades imortais, pela que ora nos céus anjos chamam Lenora, e que ninguém chamará jamais. E o rumor triste, vago, brando, das cortinas ia acordando dentro em meu coração um rumor não sabido, nunca por ele padecido. Enfim, por aplacá-lo aqui no peito, levantei-me de pronto e, com efeito, disse: é visita amiga e retardada que bate a estas horas tais. É visita que pede à minha porta entrada. Há de ser isso, e nada mais. Minha alma então sentiu-se forte. Não mais vacilo, e desta sorte falo. Imploro de vós, ou senhor ou senhora, me desculpeis tanta demora, mas como eu, precisando de descanso, já cochilava, e tão de manso e manso batestes, não fui logo prestemente certificar-me que aí estais. Disse, a porta escancaro, acho a noite somente, somente a noite, e nada mais. Com um longo olhar escruto a sombra, que me amedronta, que me assombra, e sonho que nenhum mortal haja sonhado. Mas o silêncio amplo e calado, calado fica, a quietação quieta. Só tu, palavra única e dileta, Lenora, tu como um suspiro escasso, da minha triste boca sais. E o eco que te ouviu murmurou-te no espaço. Foi isso apenas, nada mais. Entro com a alma incendiada. Logo depois, outra pancada soa um pouco mais tarde. Eu, voltando-me a ela, seguramente há na janela alguma coisa que sussurra. Abramos. Ela, fora o temor, eia, vejamos. A explicação do caso misterioso dessas duas pancadas tais. Devolvamos a paz ao coração medroso, obra do vento e nada mais. Abro a janela e, de repente, vejo tumultuosamente um nobre corvo entrar, digno de antigos dias. Não despendeu em cortesias um minuto, um instante. Tinha o aspecto de um lorde ou de uma lady, e pronto e reto, movendo no ar as suas negras alas, acima voa dos portais. Trepa, no alto da porta, em um busto de palas. Trepado fica, e nada mais. Diante da ave feia e escura, naquela rígida postura, com o gesto severo, o triste pensamento sorriu-me ali por um momento. E eu disse: ó tu que das noturnas plagas vens, embora a cabeça nua tragas, sem topete, não és a ave medrosa. Dize os teus nomes senhoriais. Como te chamas tu na grande noite umbrosa? E o corvo disse: nunca mais. Vendo que o pássaro entendia a pergunta que lhe eu fazia, ficou atônito, embora a resposta que dera dificilmente lhe entendera. Na verdade, jamais homem ha visto coisa na terra semelhante a isto: uma ave negra, friamente posta num busto acima dos portais, ouvir uma pergunta e dizer em resposta que este é o seu nome, nunca mais. No entanto, o corvo solitário não teve outro vocabulário, como se essa palavra escassa que ali disse toda sua alma resumisse. Nenhuma outra proferiu, nenhuma. Não chegou a mexer uma só pluma, até que eu murmurei: perdi outrora tantos amigos tão leais. Perderei também este em regressando à aurora. E o corvo disse: nunca mais. Estremeço. A resposta ouvida é tão exata, é tão cabida. Certamente, digo eu, essa é toda a ciência que ele trouxe da convivência de algum mestre infeliz e acabrunhado, que o implacável destino ha castigado, tão tenaz, tão sem pausa nem fadiga, que dos seus cantos usuais só lhe ficou, na amarga e última cantiga, esse estribilho: nunca mais. Segunda vez nesse momento sorriu-me o triste pensamento: vou sentar-me defronte ao corvo magro e rudo, e mergulhando no veludo da poltrona que eu mesma lhe trouxera, achar procuro a lúgubre quimera, a alma, o sentido, o pávido segredo daquelas sílabas fatais. Entender o que quis dizer a ave do medo, grasnando a frase nunca mais. Assim posto, devaneando, meditando, conjecturando, não lhe falava mais. Mas se lhe não falava, sentia o olhar que me abrasava. Conjecturando fui, tranqüilo, a gosto, com a cabeça no macio encosto onde os raios da lâmpada caíam, onde as tranças angelicais de outra cabeça outrora ali se disparziam, e agora não se esparzem mais. Supus então que o ar mais denso todo se enchia de um incenso, obra de serafins, que pelo chão roçando do quarto estavam meneando
um ligeiro turíbulo invisível. E eu exclamei então: um Deus sensível manda repouso à dor que te devora destas saudades imortais. Eia, esquece, eia, ouvi dessa extinta Lenora. E o corvo disse: nunca mais. Profeta ou o que quer que sejas, ave o demônio que negrejas, profeta sempre, escuta. Ou venhas tu do inferno onde reside o mal eterno, ou simplesmente náufrago escapado, venhas do temporal que te há lançado nesta casa onde o horror profundo tem os seus lares triunfais, dize-me, existe acaso um bálsamo no mundo? E o corvo disse: nunca mais. Profeta ou o que quer que sejas, ave ou demônio que negrejas, profeta sempre, escuta, atende. Por esse céu que além se estende, pelo Deus que ambos adoramos, fala. Dize a esta alma se é dado ainda escutá-la, no Éden celeste a virgem que ela chora nestes retiros sepulcrais. Essa que ora nos céus anjos chamam Lenora. E o corvo disse: nunca mais. Ave ou demônio que negrejas, profeta ou o que quer que sejas, cessa, ai, cessa, clamei, levantando-me, cessa. Regressa ao temporal, regressa à tua noite, deixa-me comigo. Vai-te, não fica no meu casto abrigo, pluma que lembre essa mentira tua. Tira-me ao peito essas fatais garras que abrindo vão a minha dor já crua. E o corvo disse: nunca mais. E o corvo aí fica, ei-lo trepado no branco mármore lavrado da antiga Palas. Ei-lo imutável, ferrenho. Parece ao ver-lhe o duro senho um demônio sonhando. A luz caída do lampião sobre a ave aborrecida no chão espraia a triste sombra. E fora daquelas linhas funerais que flutuam no chão, a minha alma que chora não sai mais, nunca, nunca mais. End of poem. This recording is in the public domain. O Corvo by Edgar Allan Poe, translated by Alfredo Ferreira Rodrigues, read for LibriVox.org, in Portuguese by Lucas Menezes. Numa noite de insônia, enfraquecido e cansado, eu buscava aprofundar de um velho e estranho livro vão sentido, quase a fronte de sono a se inclinar. Eis que de súbito escuto um som de leve, como se alguém batesse breve, bem devagar à porta de meu quarto. É alguém que bate à porta de meu quarto, talvez um visitante, nada mais. Sim, nada mais. Era uma noite fria de dezembro, da lareira entre as cinzas do clarão, mortiço e tênue e vívido me lembro, refletia-se espaços pelo chão. Embalde um lenitivo na leitura, buscava achar em vão pedia. Conforto a dor de haver perdido a pura e radiosa mulher minha Leonora, que os anjos ainda chamam de Leonora, e que na terra esse nome entre os mortais não terá mais. Se o reposteiro às vezes balouçava num roçagar de púrpura macia, que fantástico horror me dominava e que vaga tristeza me invadia. Falei para abafar do coração a precípite e doida pulsação. É alguém pedido entrada à minha porta, alguém que se atrasou batendo a porta. Eis o que é com certeza nada mais. Sim, nada mais. Isso na alma um pouco reconforta, e disse logo sem mais hesitar: quem quer é que bate à minha porta, senhor, senhora, queira desculpar, pois eu estava quase adormecido e pareceu-me até não ter ouvido bater, roçar de leve em contra a porta. Assim dizendo, fui abrir a porta. Trevas havia, trevas nada mais. Só, nada mais. No recesso das trevas mergulhando, o olhar cheio de assombro apavorado, entre a dúvida e o horror hirto sonhando, fiquei sonho de alguém jamais sonhado. Muda e imóvel a noite, escura e morta, e nenhum som a imensa treva corta. Murmura a medo o nome de Lenora. Num sussurro, responde o eco, Lenora. Apenas nada mais. Só, nada mais. Voltando ao quarto, a alma perturbada, ouço bater mais forte outra pancada. Alguma coisa, murmurei, que oscila. Pelo lado de fora da janela, a veneziana solta da tramela. Para aquietar de toda a alma intranquila, eu preciso sondar esse mistério. Calma, vamos sondar esse mistério. Do vento é sopro apenas nada mais. Sim, nada mais. Abro a janela, negrejante e vulto. Num surto entra no quarto de repente. De asas batendo o ar ouço um tumulto.
Era um corvo decrépito, impotente, como um senhor ou dama sobranceira, sobre um busto de pala sem poleira, bem em cima da porta do meu quarto. Pousa num busto à porta de meu quarto. Toma lugar, se acalma, nada mais. Só, nada mais. A rir o negro pássaro de agouro, a imaginação sombria me incitava. Rio do ar severo de decoro, rio do grave aprumo que tomava, e disse: embora a polpa depenada, tenhas, não é certo, algum poltrão? Ave rude espectral, como és chamada? Qual teu nome do reino de Plutão? Peregrino que vens da eterna noite, teu nome na região da eterna noite? Grasna o corvo fantástico, jamais, jamais, jamais. Eu pasmei que a ave estúpida tivesse tão bem minha palavra compreendido, posto a sua resposta não dissesse coisa alguma de acerto e com sentido, mas deve-se convir que a ninguém é dado, fora um pássaro ver empoleirado num busto de seu quarto sobre a porta, de seu quarto pousado sobre a porta. Nem consta que existisse entre animais este nome, jamais. Mudo e firme quedou-se sobre o busto, nada mais disse o corvo solitário, nem se moveu como se houvesse a custo dito tudo do seu vocabulário, até que eu murmurei: como passaram outros amigos que me abandonaram, como esperanças que se vão voando, assim este amanhã irá voando. Responde o corvo lúgubre: jamais, jamais, jamais. Esta pronta resposta admirou-me, vindo a tão propósito e discreta. Talvez eu refleti com este nome, todo o seu repertório se completa. Aprendeu de dono desgraçado, a quem sem tréguas perseguiu o fado, cujo canto só tinha esse estribilho, melancólico e único estribilho, salmeando da esperança os funerais, jamais, jamais. Como couve em minha alma despertasse um pensamento misterioso e torvo, rolei uma poltrona bem em face, ao busto em frente à porta, em frente ao corvo, e recostei-me pensativo e mudo na macia almofada de veludo. Visões, sonhos revi na fantasia, pensando o que é que o corvo queria. Rude espectral fantasma do passado, o que o corvo algourento do passado queria dizer com seu jamais, jamais, jamais. Em vagas conjecturas me perdendo, sentado e mudo o negro corvo olhava, e o olhar do corvo em fogo aceso ardendo, o coração no peito me queimava. Nisto eu pensava, a gosto descansado, nos coxins de veludo repousando, no veludo violeta em que batia, em que o clarão da lâmpada batia, em que ela não repousará, jamais, ai, nunca mais. Pareceu-me sentir o ar denso e dos anjos ouvir o roçar o passo, como se viessem derramando incenso de invisível turíbulo no espaço. O esquecimento, eu disse ao desgraçado, Deus enfim pelos anjos te há mandado. Acalma essa saudade de Lenora. Esquece, esquece a pedra de Lenora. O corvo crocitando diz, jamais, jamais, jamais. Profeta, ente de agouro, hábil demônio, se pelo tentador fosse mandado, ou se trouxe a asa do aquilônio, a este país deserto enfeitiçado, a esta casa onde horror mora e se esconde, sem rebuliço me diz, anda responde, haverá o esquecimento? O bálsamo haverá o esquecimento? Responde o corvo tétrico, jamais, jamais, jamais. Profeta, mensageiro da desgraça, hábil demônio da superstição, diz pelo céu, pela divina graça, diz a minha alma, prende aflição, responde, diz, no paraíso ainda, poderei estreitar a santa e linda, radiosa mulher que foi Lenora, que os anjos ainda chamam de Lenora. O corvo rouquejando diz, jamais, jamais, jamais. Vai-te, gritei, hábil demônio, uivando, leve-te o vento à noite de Plutão, e que tuas mentiras atestando não fique uma só pena pelo chão. Vai-te, demônio, vai-te num momento, deixa inviolado o meu isolamento, tira o bico que o peito me trespassa, que o coração no peito me espicaça, deixa este buço sobre a minha porta. Foge, fantasma, foge desta porta. Diz o corvo terrífico, jamais, jamais, jamais. O corvo não se move, não se importa. Fica no busto pálido fixado. Imóvel fica sobre a minha porta, com o olhar de um demônio condenado. No chão, a luz da lâmpada que ondeia, do negro corvo a sombra delineia.
e minha alma na sombra que flutua. Eu sinto que da sombra que flutua não fugirá jamais, jamais, jamais. End of poem. This recording is in the public domain. Raven by Edgar Allan Poe, translated by Konstantin Bal'mont, read for LibriVox.org in Russian, by Bettina. Как-то в полночь, в час угрюмый, полный тягостную думой, над старинными томами я склонялся в полусне, грезам странным отдавался. Вдруг неясный звук раздался, будто кто-то постучался в дверь ко мне. «Это верно», — прошептал я, — «гость в полночной тишине, гость стучится в дверь ко мне». Ясно помню ожидание поздней осени рыданья и в камине очертания тускло тлеющих углей. О, как жаждал я рассвета, как я тщетно ждал ответа на страдание без привета, на вопрос о ней, о Леноре, что блистала ярче всех земных огней, о светиле прежних дней. И завес пурпурных трепет издавал как будто лепет, трепет, наполнявший темным чувством сердце мне. Непонятный страх смиряя, встал я с места, повторяя: «Это только гость, блуждая, постучался в дверь ко мне. Поздний гость приюта просит в полуночной тишине. Гость стучится в дверь ко мне». Подавив свои сомнения, победившие опасенья, я сказал: «Не осудите замедление моего». Этой полночью ненастной я вздремнул, и стук неясный слишком тих был, стук неясный, и не слышал я его, я не слышал. Тут раскрыл я дверь жилища моего. Тьма и больше ничего. Взор застыл во тьме стесненной, и стоял я изумленный, снам отдавшись, недоступным на земле ни для кого. Но, как прежде, ночь молчала, тьма душе не отвечала, лишь «Ленора» прозвучало имя солнца моего. Это я шепнул, и эхо повторило вновь его. Эхо, больше ничего. Вновь я в комнату вернулся, обернулся, содрогнулся, стук раздался, но слышнее, чем звучал он до того. Верно, что-нибудь сломилось, что-нибудь пошевелилось, там за ставнями забилось у окошка моего. Это ветер, усмирю я трепет сердца моего. Ветер, больше ничего. Я толкнул окно с решеткой. Тотчас важною походкой из-за ставней вышел ворон, гордый ворон старых дней. Не склонился он учтиво, но как лорд вошел спесиво, и, взмахнув крылом лениво, в пышной важности своей, он взлетел на бюст Паллады, что над дверью был моей. Он взлетел и сел над ней. От печали я очнулся и невольно усмехнулся, видя важность этой птицы, жившей долгие года. Твой хохол ощипан славно, и глядишь ты призабавно, я промолвил. Но скажи мне, в царстве тьмы, где ночь всегда, как ты звался, гордый ворон, там, где ночь царит всегда? Молвил ворон: никогда. Птица ясно отвечала, и хоть смысла было мало, подивился я всем сердцем на ответ ее тогда. Да и кто не подивится, кто с такой мечтой сроднится, кто поверить согласится, чтобы где-нибудь, когда сел над дверью, говорящий без запинки, без труда, ворон с кличкой «Никогда». И, взирая так сурово, лишь одно твердил он слово, точно всю он душу вылил в этом слове «никогда». И крылами не взмахнул он, и пером не шевельнул он. Я шепнул: друзья сокрылись вот уж многие года, завтра он меня покинет, как надежды, навсегда. Ворон молвил: никогда. Услыхав ответ удачный, вздрогнул я в тревоге мрачной. Верно был он, я подумал, у того, чья жизнь беда, у страдальца, чьи мучения возрастали, как течение рек весной, чье отречение от надежды навсегда в
песни вылилось о счастье, что, погибнув навсегда, вновь не вспыхнет никогда. Но от скорби отдыхая, улыбаясь и вздыхая, кресло я свое придвинул против ворона тогда, и, склонясь на бархат нежный, я фантазии безбрежной отдался душой мятежной. Это ворон, ворон, да, но о чем твердит зловещий этим черным никогда, страшным криком никогда? Я сидел, догадок полный и задумчиво безмолвный. Взоры птицы жгли мне сердце, как огнистая звезда, и с печалью запоздалой, головой своей усталой, я прильнул к подушке алой, и подумал я тогда: я один, на бархат алый, та, кого любил всегда, не прильнет уж никогда. Но постой, вокруг темнеет, и как будто кто-то веет, то с кадильницей небесной Серафим пришел сюда. Вмиг неясный упоенье я вскричал: прости мученье, это Бог послал забвенье о Леноре навсегда. Пей, о пей скорей забвенье о Леноре навсегда. Каркнул ворон: никогда. И вскричал я в скорби страстной: птица ты, иль дух ужасный, искусителем ли послан, иль грозой прибит сюда? Ты пророк неустрашимый, в край печальный, нелюдимый, в край тоскою одержимый, ты пришел ко мне сюда. О, скажи, найду ль забвенье? Я молю, скажи, когда? Каркнул ворон: никогда. Ты пророк, вскричал я вещий, птица ты, иль дух зловещий? Этим небом, что над нами, Богом, скрытым навсегда, заклинаю, умоляя мне сказать, в пределах рая мне откроется ль святая, что среди ангелов всегда, та, которую Ленорой в небесах зовут всегда? Каркнул ворон: никогда. И воскликнул я, вставая: прочь отсюда, птица злая, ты из царства тьмы и бури, уходи опять туда. Не хочу я лжи позорной, лжи, как эти перья черной. Удались же, дух упорный, быть хочу один всегда. Вынь свой жесткий клюв из сердца моего, где скорбь всегда. Каркнул ворон: никогда. И сидит, сидит зловещий, ворон черный, ворон вещий, с бюста бледного Паллады не умчится никуда. Он глядит уединенный, точно демон полусонный. Свет струится, тень ложится, на полу дрожит всегда. И душа моя из тени, что волнуется всегда, не восстанет никогда. End of poem. This recording is in the public domain. El Cuervo by Edgar Allan Poe, translated by Juan Antonio Pérez Bonalde, read for LibriVox.org in Spanish by Karen Savage. Una fosca medianoche, cuando en tristes reflexiones sobre más de un raro infolio de olvidados cronicones inclinaba soñoliento la cabeza, de repente a mi puerta oí llamar, como si alguien suavemente se pusiese con incierta mano tímida a tocar. Es, me dije, una visita que llamando está a mi puerta. Eso es todo, y nada más. Ah, bien claro lo recuerdo. Era el crudo mes del hielo, y su espectro cada brasa moribunda enviaba al suelo. Cuán ansioso el nuevo día deseaba, en la lectura procurando en vano hallar tregua a la honda desventura de la muerta Leonora. La radiante, la sin par, virgen rara a quien Leonora los querubes llaman, ahora ya sin nombre, nunca más. Y el crujido triste, incierto de las rojas colgaduras me aterraba, me llenaba de fantásticas pavuras, de tal modo que el latido de mi pecho palpitante procurando dominar es, sin duda, una visitante, repetía con instancia, que a mi alcoba quiere entrar. Un tardío visitante a las puertas de mi estancia. Eso es todo y nada más. Poco a poco, fuerza y bríos fue mi espíritu cobrando. Caballero, dije, o dama, 1000 perdones os demando, mas el caso es que dormía, y con tanta gentileza me vinisteis a llamar, y con tal delicadeza y tan tímida constancia os pusisteis a tocar,
que no oí, dije, y las puertas abrí al punto de mi estancia. Sombra solo y nada más. Mudo, trémulo, en la sombra por mirar haciendo empeños, quedé allí, cual antes nadie los soñó, forjando sueños. Más profundo era el silencio, y la calma no acusaba ruido alguno. Resonar sólo un nombre se escuchaba, que en voz baja a aquella hora yo me puse a murmurar, y que el eco repetía como un soplo: Leonora. Esto apenas, nada más. A mi alcoba retornando, con el alma en turbulencia, pronto oí llamar de nuevo, esta vez con más violencia. De seguro, dije, es algo que se posa en mi persiana, pues veamos de encontrar la razón abierta y llana de este caso raro y serio, y el enigma averiguar. Corazón, calma un instante y aclaremos el misterio. Es el viento y nada más. La ventana abrí y con rítmico aleteo y garbo extraño entró un cuervo majestuoso de la sacra edad de antaño, sin pararse ni un instante ni señales dar de susto. Con aspecto señorial fue a posarse sobre un busto de Minerva que ornamenta de mi puerta el cabezal. Sobre el busto que de palas la figura representa, fue y posóse y nada más. Trocó entonces el negro pájaro en sonrisas mi tristeza, con su grave, torva y seria decorosa gentileza, y le dije: aunque la cresta calva llevas, de seguro no eres cuervo nocturnal, viejo infausto cuervo oscuro vagabundo en la tiniebla. Dime, ¿cuál tu nombre? ¿Cuál en el reino plutoniano de la noche y de la niebla? Dijo el cuervo: nunca más. Asombrado quedé oyendo así hablar el avechucho. Si bien su árida respuesta no expresaba poco o mucho, pues preciso es convengamos en que nunca hubo criatura que lograse contemplar ave alguna en la moldura de su puerta encaramada, ave o bruto reposar sobre efigie en la cornisa de su puerta cincelada, con tal nombre, nunca más. Mas el cuervo, fijo, inmóvil, en la grave efigie aquella, sólo dijo esa palabra, cual si su alma fuese en ella vinculada, ni una pluma sacudía, ni un acento se le oía pronunciar. Dije entonces al momento: ya otros antes se han marchado, y la aurora al despuntar, él también se irá volando, cual mis sueños han volado. Dijo el cuervo: nunca más. Por respuesta tan abrupta como justa, sorprendido: no hay ya duda alguna, dije, lo que dices aprendido de algún amo desdichado a quien la suerte persiguiera sin cesar, persiguiera hasta la muerte, hasta el punto de, en su duelo, sus canciones terminar, y el clamor de su esperanza con el triste ritornelo de jamás y nunca más. Mas el cuervo, provocando mi alma triste a la sonrisa, mi sillón rodé hasta el frente de ave y busto y de cornisa. Luego, hundiéndome en la seda, fantasía y fantasía, dime entonces a juntar, por saber qué pretendía aquel pájaro ominoso, de un pasado inmemorial, aquel hosco, torvo, infausto cuervo lúgubre y odioso, al graznar nunca jamás. Quedé aquesto investigando frente al cuervo en honda calma, cuyos ojos encendidos me abrazaban pecho y alma. Esto y más, sobre cojines reclinado, con anhelo me empeñaba en descifrar. Sobre el rojo terciopelo do imprimía viva huella luminosa mi fanal, terciopelo cuya púrpura, ay, jamás volverá a ella a oprimir, nunca más. Parecióme al aire entonces, por incógnito incensario, que un querube columpiase de mi alcoba en el santuario, perfumado. Miserable ser, me dije, Dios te ha oído, y por medio angelical, tregua y el olvido del recuerdo de Leonora te ha venido hoy a brindar. Bebe ese nepente, y así todo olvida ahora. Dijo el cuervo: nunca más. Oh profeta, dije, oh duende, mas profeta al fin, ya seas ave o diablo, ya te envía la tormenta, ya te veas por los ábregos barrido a esta playa, desolado pero intrépido a este hogar, por los males devastado, dime, te lo imploro, ¿llegaré jamás a hallar algún bálsamo o consuelo para el mar que triste lloro? Dijo el cuervo: nunca más. Oh profeta, dije, oh diablo, por ese ancho combo velo de zafir que nos cobija, por el sumo Dios del cielo a quien ambos adoramos, dile a esta alma dolorida, presa infausta del pesar, si jamás en otra vida a la doncella robadora mi seno he de estrechar, la alma virgen a quien llaman los arcángeles Leonora. Dijo el cuervo: nunca más. Esa voz, oh cuervo, sea la señal de la partida, grité alzándome. Retorna, vuelve a tu hórrida guarida.
la plutónica ribera de la noche y de la bruma. De tu horrenda falsedad en memoria ni una pluma dejes negra. El busto deja en paz mi soledad. Quita el pico de mi pecho, de mi umbral tu forma aleja, dijo el cuervo, nunca más. Y aún el cuervo inmóvil, fijo, sigue fijo en la escultura, sobre el busto que ornamenta de mi puerta la moldura, y sus ojos son los ojos de un demonio que, durmiendo, las visiones ve del mal, y la luz sobre él cayendo, sobre el suelo arroja trunca su ancha sombra funeral, y mi alma de esa sombra que en el suelo flota, nunca se alzará, nunca jamás. End of poem. This recording is in the public domain. Korpen by Edgar Allan Poe. Translated by Victor Rydberg. Read for LibriVox.org. In Swedish by Lars Rolander. Trött en natt jag satt och drömde vid en gammal bok, där glömde bakom seklers förlåt gömde tankar hägrade förbi. Knappt jag börjat slumra förrän något knackade på dörren. Något pickade på dörren, tick-tick det göd där i. Upp jag blickade och sade, väckt ut ur mitt drömmeri. Nå, stig in, vem söker ni? Aldrig går det ur mitt minne, årets sista natt var inne. I mitt rum som i mitt sinne skred skuggors tåg förbi. Längtande till morgonstunden höll jag mig vid boken bunden. Ack, men djupt i hjärtegrunden, ack som alltid göd där i. Hennes namn som här förklungit, Leonor det klingar i änglasfärers harmoni. Lampan fladdrande beskiner sidenböljande gardiner. Hör det prasslar, hör det viner i det tunga draperi. Och vad annat för mig hände, aldrig sådan skräck jag kände. Aldrig hemskare sig tände flamman i min fantasi. Och jag viskade, icke hörbart, blott att vara skräcken fri. Stig då in, vem söker ni? Dock min häpnad snart sig lade, lugn jag återvunnit hade, då jag gick till dörren och sade, ack förlåt mitt bryderi. Över nyss i slummer brakta sinnen smög så sakta, sakta, eder knackning, knappt att akta, knappt att uppmärksammad bli. Ut jag såg i första gången, men vad såg jag väl där i? Endast skuggors feri. Ut min blick i mörkret irrar, in i nattens djup han stirrar, och en dröm min själ förvirrar med onämnelig magi. Ej den djupa tystnad störes, ej en bild för ögat föres. Leonor, det viska höres, o vad smärta göder i. Vilka är det som växlar detta kvävda hjärteskri? Jag och eko, endast vi. Dörren knappt jag stänga hinner, knappt min bok jag återfinner, och det knackar, pulsen brinner. Är det trolleri? Hastigt rinner mig i hågen, det är på fönsterbågen. Still i tankar, i som frågen, vad av detta månde bli. Still mitt hjärta, tills jag funnit att det mystiska här i var en vind som flög förbi. Ha, då fönstret upp jag kastar, in en korp i rummet hastar. Ståtlig fågel, mystisk uppsyn, sekler skönjas ju där i. Ingen hälsning han mig bringar, då han strax på svarta vingar upp på dörrens karm sig svingar och slår ned så trygg och fri på en pallasbyst och karmen, fullt så hemmastad och fri som i skogens sceneri. Vad, jag tror att hans besatta uppsyn lockar mig att skratta. Visdomsdryg syns han sig skatta. Läk då min melankoli. Sändebud från nattens länder, dit du kanske återvänder. Gamle korp från stygens stränder, säg då du min gäst vill bli. Säg ditt namn i underjorden, säg hur nämnes du där i.
Korpen svarade, förbi. Underligt jag fann det vara att en fågel så kan svara, fast hans svar var ett ord bara och med föga mening i. Ty bland alla människosöner, vem har rönt vad här jag röner, att en kolsvart fågel kröner dörrens karm så trygg och fri, sitter på en bild av Pallas, som i skogen, trygg och fri, kallande sig själv förbi. Korpen, som alltjämt vill tjäna till en hjälmkam åt Athena, sade detta ord alena, då han tömt sin själ däri. Ej den djupa tystnad stör han, ingen enda fjäder rör han. Hopp och vänner flugit från mig, snart väl skiljas även vi. Så jag sade, när är stunden då vi skiljas även vi? Korpen sade då, förbi. Att en fågel så kan svara hör ju till det underbara. Dock, han säger ett ord bara, som han kanske övats i av en skald, vars hårda öde för han lades till det döde, ville att hans strängar göde till det enda ord förbi, att hans sång den brustna göde i det enda hjärteskri, förbi, förbi. Mitt för dörr och korp jag rycker soffan fram, ty som jag tycker bör han lyss till mina nycker mildra min melankoli. Och på soffans sammet sänker jag mig ned och eftertänker vad i fågens ögon blänker, vad det är för trolleri i hans dystra hades skepnad, vad det är för mening i detta hesa rop förbi. Så jag länge överväger, ej ett enda ord jag säger. Korpen stirrar, han äger i sin blick en hemsk magi. Tankfull lutar jag mitt sjuka huvud mot det sammetsmjuka hyende vars purpur lampan sprider skiftningar uti. Ack, den tid då hennes huvud lutade i svärmeri mot dess purpur är förbi. Igenom rummet simma ambra skyar som en dimma. Lyss, jag tycker mig förnimma änglars tysta steg däri. Fören i från Gud en hälsning, kommen i med hopp och frälsning. Frälsning ack från hennes minne som min ande fängslats i. Är ögonblicket inne då min själ kan vara fri? Korpen ropade förbi. Du profet och leviatan, kanske fågel, kanske satan, slungad hit av människohatan eller stormens raseri. Säg min arma själ som lider, som besegrad ännu strider, i vars spår förtvivlan skrider. Säg vad änden månde bli. Finns i Gilead ännu balsam, finns ett hopp att vara fri? Korpen svarade, förbi. Du profet och leviatan, kanske fågel, kanske satan, säg du bud från människohatan, vid en Gud vill leva i. Väntar ingenstädes freden, förer ej den tunga leden till en fjärran saligt Eden, där jag åter slutes i hennes famn, vars namn nu klingar djupt i himmelsk harmoni. Korpen svarade, förbi. Bort från mig, demoners like, till ditt dystra avgrundsrike, hän i storm och nattuvike. Höj du där ditt hesa skri, lämna ej ett dun till minne av de ord som kvalt mitt sinne. Är ej ögonblicket inne att du lämnar dörren fri, fritt mitt hjärta som du borrat djupt din rovdjursnäbb uti. Korpen svarade, förbi. Vingen ej han röra gitter, kvar sen åratal han sitter, och hans drömblicks hemska glitter stirrar jämt med häxeri. Skimrar lampan, skiner månen in på mig och Hadessonen. Ser jag honom, korpdemonen, skugga golv och draperi. Den svarta, svarta skuggan dväljes jämt min själ in i. Suckande,
förbi, förbi. End of poem. This recording is in the public domain. The Raven by Edgar Allan Poe. Translated by I. Kissin. Read for LibriVox.org in Yiddish by Joseph Finkberg. Ich bin ein Triebe Nacht gesessen und am Mieder sich vergessen über alte Folianten von der lang verlorene Leer. Schläfrig, matt die Augenblicken, plötzlich hort, a leicht pieken, wie's wollt still kaum herbar ticken bei mein Tier dort wär. Aber such, hab ich gemurmelt, mich besuchen kommt jetzt wer, es ist a Gast und gar nicht mehr. Es liegt mir klar in Sinn behalten jene Nacht in Winterkalten, von mein Feierscheingestalten auf'n Dill gespreit hat wär. Hab in Angst, genährtem Modnen, dreist Sister Wart zu borgen, von die Bücher, dreist versorgen, Pein und Sorgen tief und schwer. Noch des strahlende Lenoren, noch Lenoren Sorgen schwer, der, was atemt, do nicht mehr. Mild und treudig hat der glänzte Räusch von Vorhang auf'n Fenster, überfüllt mein Herz mit Schrecken, was hab nicht gewusst bisher. Soll mein Herz noch stille schlagen, hab ich dann genommen Sorgen. Es hat gebracht der Wind zu tragen mir als späten Gast daher, a verspätigter Besucher klappt das itzt zu mir her. Es ist a Gast und gar nicht mehr. Hab von Vorgefühl von Bangen sich befreit und bin gegangen zu die Tür. Verzeiht mich, liebe Dame, sag ich oder Herr, hab geträumt mit matte Blicken, wenn ich hab der Herr da pieken in der Still, wie leicht wohl ticken bei mein Tier dort wär. Kommt und seid mein Gast, do öffne ich die Tür, wer kommt denn wer? Finsternis und gar nicht mehr. Lang in Finsternis geläuert und gestarrt hab ich vertreuet, träumendig, was keiner hat noch nicht geträumt bisher. Nur von heuscheklären Stummen ist kein Zeichen nicht gekommen, hab kein Klang mehr nicht vernommen, nur Lenora, trieb und schwer, und mein stillen Rufen Echo hat gebracht mir trieb und schwer, nur das Wort und gar nicht mehr. Hab sich umgekehrt ins Zimmer, es hat gebrannt mein Sell noch schlimmer, wieder hör ich denner Klappe net verstärker wie bisher. Es klappt, sag ich, der Loden draußen, von dem Sturmwind gerissen, ich will dem Sod genau bald wissen, es ist der Lesung gar nicht schwer, soll mein Herz so weil nur still sein, es ist der Lesung gar nicht schwer, es ist der Wind und gar nicht mehr. Öffnen dann dem Fensterriegel und mit leichtem Räusch von Fliegel ist a Rabe, ein Alter mit dem Äußern von a Bär. Nicht geklärt, gar sich zu negen, in a Gruß dem Kopf zu beugen, und ist gleich a Rauf geflogen auf a Pallasbust in Quer, auf a Pallasbust in Winkel, über Tiergezims in Quer, dort a Rauf und gar nicht mehr. Und geguckt mein Gast dort oben, hab ich schmeicheln angehäuben, ernst und streng, so sein Äußern ist gewesen, sein jede Kehr. Hotsch, sag ich, bist glatt geschoren, hast du sich do nicht verloren, Rob von lang vergessener Joren, schwarzer Rob von nachtigem Meer. Sag, was ist dein stolzer Namen, ist dem nachtigen Plutos Meer? Und der Rob sagt, keinmal mehr. Hab gewundert sich unendlich, wie der Rob red klar, verständlich, hotsch sein Entfer ist gewesen vor mir a Klang, nur sinnlos, leer. Gott den Gott bekannt bescheren, wem noch in Leben schweren, ihm soll mit Besuch beehren, ist sein Häuser Rob wie der, soll über sein Tier sich setzen, als ein schwarzer Rob wie der, mit dem Namen keinmal mehr. Doch der Rob sitzt auf ein Ort nur auf dem Bust und red ein Wort nur, wie sein Sell, mit dem ein Wort nur wollt gewehen, balladen schwer. Mehr kein Klang ist nicht genommen von dem Rob, bis hab genommen,
Murmeln still im Zimmer stummen, wie die andere bisher, morgen will ich ihm verlieren, wie die Hoffnungen bisher. Nur der Rob sagt, keinmal mehr. Überrascht bin ich geworden von dem klugen Kloren. Es ist kein Zweifel nicht, sag ich, das Wort nur weißer und nicht mehr. Es hat sein Wert gemuß, das Sogen, wehmens Beiser Schicksal jogen, hat nicht aufgehört und plogen, dricken unerbarmlich schwer. Ist ein treuer Lied geworden, ein Refrain nur trieb und schwer. Keinmal mehr, oh keinmal mehr. Stehendig im Zimmer stummen, vor dem Rob hab ich genommen, schmeicheln, treurig und an Lehnstuhl hab ich zugeruckt daher. Hab gesetzt sich noch zu sinnen, träumen mit Träumen, ängstlich schwinnen, zu der Forschen ausgefinnen, was der Vogel ungefähr, was der alte Rob, der Finstere und Beiser ungefähr, meint das mit sein keinmal mehr. Lang bin ich also gesessen, sich in schwerem Träum vergessen, und dem Vogels feierdicker Blick mein Herz versetzt hat er. Wieder nehm ich treffen, klären, eingelehnt mein Kopf dem schweren, Eufen sammet, wie durch Tränen fällt das bleiche Licht daher. Ach, auf dem violetten Samen mit der Licht, was fällt daher, sie wird ruhen, keinmal mehr. Plötzlich haben in der Luften, wie verspreit sich Weihrauchduften, auf den Teppich leicht es Rauf im Fußtritt kriechen mein Geheer. Narr, schrei ich, Gott hat beglückt dich, Ruh, Vergessenheit geschickt dir, in der Ruh, vergess, verwieg dich von dein Treue, tief und schwer. Trink, oh, trink dein Gottsgetränk, vergess dein Treue, tief und schwer. Nur der Rob sagt keinmal mehr. Novi, sag ich, Geist, du weiser Vogel oder Dämon Beiser, Zidder Sotten oder nur der Sturm hat dich verweht her, zu a Seel, wo's wagt nicht hoffen, von dem Schicksal schwer getroffen. Sag mir, dreiste Vogel, offen, sag mir, Novi, und erklär, ist noch Balsam do in Glätt, sag mir, Novi, und erklär, und der Rob sagt keinmal mehr. Novi, sag ich, Geist, du weiser Vogel oder Dämonbeiser, ich beschwer dich bei dem Himmel, bei dem Gott, was ich verehr, wird mein Seel in Pein verloren, sehen noch zwischen's Roff im Horen, in Gan Edens Wehen Lenoren, sagt der Seel gepeinigt schwer, wird sie wenn dort sehen Lenoren, sagt der Seel gepeinigt schwer, nur der Rob sagt keinmal mehr. Soll das sein, der Abschiedszeichen? Schrei ich euch, soll mich nicht griechen mehr dein Stimm. Verlos mich, geh, verschwind in schwarzen Plutos Meer. Soll der Klang von Liegen frechen mehr mein Stillheit nicht verschwächen. Soll dein Blick mein Herz nicht stechen. Ich will allein sein, wie bisher. Nimm dem Schnobbel mir von Herzen. Ich will allein sein, wie bisher. Und der Rob sagt, keinmal mehr. Und bis jetzt noch sitzt er, und mit seiner Augen blitzt er, von dem bleichen Bust von Pallas auf mein Schwell verwisst und leer. Seine Blicken nehmen Stern wie Schett in Träum verloren, und von sein Gestalt geboren wird Schotten breit und schwer. Und mein Seel von jenem Schotten, was zu spreit sich breit und schwer, wird nicht aufstehen, keinmal mehr. End of poem. This recording is in the public domain. The Raven by Edgar Allan Poe, translated by H. Rosenblatt, read for LibriVox.org in Yiddish, by Joseph Finkberg. Die Rob. Einmal in der Nacht a Greuer, schwer betriebt von tiefen Treuer, bin ich mir versorgt gesessen, gribbelnd ich sich in a Buch. Plötzlich hat der Herz sich klappen,
wie von sanfte Regentropfen, wie's wollt eilendig vertappen, tappen, suchen dich mein Tier. S ist gewiss ein Nachtbesucher, kommt verspätigt jetzt daher, und bloß nur das und kein Sach mehr. Ach, gedenk das noch a Zinder, es ist gewesen a Nacht in Winter, jeder Nachtschatten bezunder, hat der Schreck geweckt in mir. Hab mit weh erwartem Morgen, hab gesucht von Bücher Borgen, Tröstung vor die Leiden, Sorgen unerträglich schwer. Vor der Schönheit, wemens rufen die Maloch im Lenor, welche lebt schon, du nicht mehr. Und da schotten dicke Minen auf die purpurne Gardinen, ihr beflied hat meine Schomme mit a scheuderlichen Gräuel. Um die Schreck nicht zu verjogen, hab ich sie genommen, Sorgen, es kommt vereilendig zu jogen in der späten Nacht daher. Es ist gewiss ein Nachtbesucher, kommt verspätigt jetzt daher. Bloß nur das und kein Sach mehr. Bald hat doch mein Herz genommen, während Starke zu sich kommen. Herr, Zidamer, nimm ich stammeln. Wart der Regen nur und Herr, hab gewollt der Drimmel chappen, plötzlich Herrig, du nimmst klappen, still wie eine, was wohl tappen, suchen dich mein Tier. Und ich öffne jetzt die Tor auf und ich lad dich ein nachher. Finster nimm und kein Sach mehr. Mittag schon es und beharrt geht, meine Augen in der Schwarz geht, von der Nacht da reingegessen, hab ich lang so geblickt. Und die Stillkeit, eingefroren, hat sich mir in meine Euren, doch ein einzig Wort verloren, tragt sich ob in Keuschech Meer, nur der zarte, schöner Nomen, nur der milde Klang, Lenno, bloß nur das und kein Sach mehr. Mit der Feier von der Helle, aufgeflammt bei mir in Seeler, hab ich sich zurück in kalten, feuchten Zimmer umgekehrt. Nur der Herd hat bald sich kläre in mein Tier das Kloppen schwere. Jetzt ist schon kein Zweifel mehr, jetzt kommt gewiss her, und ich öffne breit die Tor auf, halt dem Atem ein und her. Bloß der Wind und kein Sach mehr. Um mein Sorgen auszugießen, hab ich wütend aufgerissen, Tier und Loden, und von draußen ist rein, als schwarzer Rob. Lang hat sie sich umgetrieben und hat endlich sich verklieben auf mein Brust und ist geblieben, krackendig dort sitzen, schwer, krackendig mit wilder Keules, kriependig verstickt und schwer, bloß nur das und kein Sach mehr. Lang und streng hat sie betracht mich, bis hab Nerves asch zu lacht sich, von dem scheuderhaften Anblick, von der teuflisch wilde Rabe. Schäd, hab ich genommen brummen, Schäd, wenn wird dein Kohl verstummen? Sag, von wo bist du gekommen, wer hat dich verjogt daher? Sag, erzähl mir, wie man ruft dich, wie dein Nomen ist erklär. Und sie entfert, kein Mal mehr. Lang hab ich den Verklärter noch gedankt, die moderne Wärter, welche haben wenig was Bedeutung gehabt für mir. Nicht gekannt hab ich erklären, sich dem Rätsel und dem Schweren. Hat gekannt verblonget wären, als Vogel gore her. Ist noch wen einmal gekommen, als wilde Robbacher mit dem Nomen, kein Mal mehr. Doch die Robbe, sie sitzt noch immer auf mein Büst bei mir im Zimmer, krackendig dieselbe Wörter, ihr verstohlener Seelensprach. Hat ihr krakendoke Seder, rührt sich nicht auf ihr kein Feder. Viele Freunde haben leider mich verloschen und ich klär. Euch wirst du mich bald losen zu mein Schicksal grausam schwer. Nur der Rob schreit, kein Mal mehr. Überrascht bin ich geworden von dem Entfe, von dem Chloren.
Sicher ist der Robandrunnen von ein Schicksal, Punkt wie mein, kann sein das Zimmer, wo es hat ihr Eigentümer treuerig gesungen, immer von am Masel, wist und schwer, nur von alle seine Lieder scheint gebracht, hat sie acher bloß dem einen, keinmal mehr. Endlich bin ich wild geworden, äußer sich zu kocht von Zorn, hab ich schnell genommen fechte mit dem Feuten sich, bis erschöpft von Kampf und Schweren, hab ich sie gesetzt mit Tränen, und genommen trachten, klären, treffen jedes tief und schwer. Was, der wilde Rob, die Schwarzer, welcher kommt durch Nacht daher, meint das mit das keinmal mehr. Lang bin ich also gesessen, scharf die Augen eingegessen, in dem Aschmedei, dem Wilden, in dem hässlich Beisenschäd. Von dem Balken, von dem Nassen, hat das Lämpole zu gassen, treuerig sein Schein, sein Blassen, über Zimmer kalt und leer, und von Brust hat als Geherz sich noch ihr Kraken, dumpf und schwer, rackte selber, keinmal mehr. Endlich hab ich doch verloren die Geduld und hab voll Zorn ausgeschrien, Gott zu Teufel, herrsch und feinigen mich auf, nimm dein Parzef zu von dannen, geh, ich will dich mehr nicht können, kehr sich ach hin von wannen, has verblonget sich her, lass mir einsam do sich verbleiben, elend, Punkt, wie bis her, nur die Rob schreit, keinmal mehr. Sag, erklär mich, Gott zu Teufel, mach mich frei von wilden Zweifel, haben Beser Wirbelwinden dich her in Nacht verführt, sonst was hat gekannt dich treiben, do dein Nest sich auszukleben, sag, wie lang wirst du noch bleiben in mein Zimmer wist und leer, wenn wirst du mich endlich lose mit mein Schicksal grusam schwer, und der Rob schreit, keinmal mehr. No, wer macht mich frei von Zweifel? No, wer Malach oder Teufel? Ich beschwer dich bei dem Himmel, bei dem Gott, was über uns. Sag mir, wird mein Geist voll Leiden von Begegnen in Gan Eden, jener heilig schöner Mädel, jener himmlischer Lenor? Will ich sehen noch mein Geliebter? Sag mir noch, sag, erklär. Und der Rob schreit, keinmal mehr. Soll das sein, der letzte Liegen? Hab ich zornig ausgeschrien. Kehrt zurück sich in den Heuschreck, in den nachtlich schwarzen Tahum. Lass kein Feder, do kein Schwarzen, Zeichens von dein falschen Herzen. Reiß nicht auf die alte Schmerzen, alte Wunden, alte Wehen. Zieh araus dein schwarzen Schnobel von mein Herz, was leidet schwer. Nur die Rob schreit, keinmal mehr. Und die Rob, sie sitzt noch immer in mein dunklen Pustenzimmer, oben auf der Bus vom Palast, auf dem Gesitz über mein Tier. Und die Augen ihrer Winken, bistre, schritzendig mit Funken, welche wären gleich ertrunken in dem schattendicken Meer. Und mein Schatten, welcher flattert in dem Heuschreck tief und schwer, steigen soll schon keinmal mehr. End of poem. This recording is in the public domain.